Bon bini na otro edicion di Nos Mainta. Nos ta awe djabierna, fin di siman. Awe nos ta 18 di juli. Pa nos ta un placer ta akinan bibo y directo for di AVC Center den e pueblo di Noord. Pa nos ta un placer den nomber di Smith and Dollars Coffee di desea bo un feliz mainta y naturalmente. Wow, e bril a keda hopi nice. Feliz mainta Hopi Ivan, great, hopi danki great. di berdad awe for di Aruba Vision Center, AVC, manera Ivan a menciona caba awe den e pueblo di Nort di Shabo pa ta specific, nos ta den e mall Isla Bonita unda tin My Computer, si ainda bo no sa, schuin schuin otro banda di caminda di Napa, eynan bo ta haya nos nobo nobo, nos a cabi habri nos otro location pa awe tur, pero tur hende wak kico tur nos tin pa ofrece. E manera Ivan menshoná monturanan espektakular ku tin kidea nashonal. Mi tin duda ki rato mi ta esunnan di mi pa mi tripnan tambe. Hopi hopi great. Ey wow Jushi djabièrnè solo ta bria awe. Awe si ta bai tin un dia ku kalor ku solo. Ayer no ta kalor kaba Ivan. Si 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 ayer a Awe kaba. tambe. Si no puntra Edric. Serio? Edric a traha den solo ayer ku bo? Por fin. Pero awe nos ta bai tini tambe mas aki rato informacion valioso di campañanan cu ta going on den AVC. Tin campaña semper shonan. Pa abo tambe sa bo participa y ora bo ta cliente di nos tambe semper tin campaña. Tambe nos ta bai tin un moda show di montura. Aki rato nos tin mustra bo tur mas di 10,000 montura Y un sinfin di brandsnan internacional cu nos ta conta cune. Sigur sigur AVC contento nos ta kinan bek despues di un par di tempo nos ta awo den e establecimento nobo aki nos a drenta e ambiente y e carisma cu nan tin manera semper ta welcome bo ora asina cu bo habi porta. Un bon servicio bo sa. Tremendo. Ora bo ta bay un caminda Ivan loke ta conta awendia ta con nan ta trata bo enton e servicio cu bo ta haya e prome impresion manera Ivan a menciona bo ta habi porta un smile un bon dia Asina bo kier sinti bo na cas, awel akinan na tur e AVCnan por cierto, ta duna bo e caluroso welcome akinan. Pero akirata bo ta hisa di tur locual cu abo por bin haci chekeo di bista, por cierto ta por nada, bo por haci esaki, corda cu e presion cu nos ta bisa pa check den bista ta hopi importante Ivan, y tambe ora bo ta cuminsa sinti cu algo no ta bon cu e bista, bin di biaha bin check esho. Nos tey, nos tin tur nos expertonan den cas, e optometristanan pa asina aki por Controla bo bista. Sin mucho mas, pa loke ta un rato asina aki loke ta informacion di tempo, nos tabata pendiente di, bo, nos, nos ta bezig siguiendo esaki, e siguiente ola tropical cu tabata na, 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 na bispera di bira un depresion tropical cu lo a haña e nomber di Dexter, Awe mainta, of awe mardugá, den kare di un or esaki a kaba na nada. Ya for di ayera tabata esaki tabata na bista ku e no ta bai tuma muchu muchu mas desaroyo pasobra ku el a keda hopi riba tera. Na momento ku un un tormenta asina keda mas serka riba tera e no ta haña forsa pasobra e mester di e awa kayente pa e haña forsa. Si el a kita drenta Golfo di Merka e ora si E lo haña e awa kayente di Golfo i ta probablemente por a bira un un horkan ku lo bai hasi su desasternan despues. Danki Pero, Dios. danki Dios, naturalesa a bisa otro. E update aki nos por a hasi el un rato awe meinta. Nos mester a update e informashon di tempu pasobra ki rato nos ta papia di esaki. I tambe nos tin un bon notisia, pero djaluna nos ta bai amplia tambe ku nos a haya un manera un kobertura di e muchanan di parokia di diferente parokia huvenil di Aruba cu nos mes a yuda nan varios biaha cu entrevista, nan a bin pa haci bingo pa e pueblo di Aruba yuda nan, Ivan mes ta un di nan tambe cu a contribui pa awe nos haya noticia for di nan, nan ta na Roma cu awe nan ta aya nan, nan a yega, nan ta duna e pueblo di Aruba un danki special cu atrobe pa varios aña nan ta haciendo esaki cu muchanan di iglesia di parokia huvenil nan rond di Aruba ta forma un grupo. Danki na e pueblo di Aruba ku a yuda nan. Nan ke duna un danki tur hende ku a yuda nan, ku awe nan ta aya nan e konferensia. E ta un konferensia mundial di parokianan rònt mundu. Vooral e parti hubentud ta reuni pa nan papia no solamente di e bida, mi ta bisa pasion di Cristo, pero tambe pa nan reflexiona y con hubentud por yama otro pa join pa drenta iglesianan. Ta algo hopi bunito Hopi cu ta tuma bunito. lugar mundial y nos tin cu bisa cu Aruba tambe ta ayanan na Roma. Sí, awe mainta mi a haña e potretnan aki, mi bisa wou, ta algo cu nos kier show y ora djaluna cu Dios ke nos lo, mi lo por haña contacto cu nan si nos por haña poco update di nan, poco potret update. Y nos lo pone esakinan djaluna den nos siguiente programa. Sigur cu si, nos ta asina contento cu nos por a yuda tambe, nos mainta Tele Aruba ta yuda pa nos muchanan. Bo sa, mi mi ta kere hopi den nos muchanan, p'esey semper nos ta haci hopi programa pa nan y cu pueblo di Aruba ta yuda nan tambe pa yega nan meta. Esey ta algo hopi bunito, Iván. Algo cu nos tin cu un rato asina aki para keto y y Aruba na e momento aki ta den un oracion pa cuatro piscador Sí, ainda. cu ya caba, awe ta di Cuatro of di cinco dia caba for di Mas, djadomingo, ta bai no? bira un siman. Bai bira un siman caba casi cu nan a sali pisca y a perde. No no tin ningun señal na unda na guardacosta, tur parti. Aruba a haci tur loke ta e parti di buskeda, su esfuerzo, pero no a logra. Ni awor aki via Minpres a pidi paisnan bisiña cu ta Colombia y Venezuela pa pa di nan banda pa duna un man pa asina ki wak si nan por logra haña e cuatro hobennan aki. E guardacosta Marina Hulandes a para e buskeda, pero ta p'esei mes ta confia awor aki cu e guardacosta di paisnan bisiña por yuda den buskeda di e boto, ki na un boto grandi, hopi hende por tin hopi teoria, Pero nos niun no sa kiko a pasa. Nos no sa kiko pasa. Un kos si nos ta pensa ku Dios ta bon, Dios ta grandi i ku nos logra haya nan sano i salvo. Esei nos ta nos ta pidi sigur sigur i nos ta e famia ta pidi e pueblo di Aruba sigui hasi orashon. Exactamente. Bueno, sin mucho mas, prome ku nos bai den e otro parti, tambe nos kier a pasa aki un. Yuda bo, no yuda bo, Sí, aki nan. Ya. Aha, Nawati, nos tambe semper ta bin cerca nos den den show, nos e caballero artista aki, Steve Francis, a a pidi pa nos por haci esaki, duna un apoyo na dje pa hendenan por pasa mira su exhibicion di cuadranan cu el a el a pinta, el a yama e exhibicion aki Nawati, esaki ta den Santos Cafe, situa na Palm Beach, den The Cove. Bo ta keda kordialmente invitá. Eksposishon aki a kuminsá ayera, e ta bai awe i mayan djadumingu. Te na ta bo ta keda kordialmente invitá pa asina ki wak e bunita eksposishon aki i kisas bo ke kumpra algu Sí, tambe bo por, dunando no? aporte na nos Sí, talentonan. Francis su kuadronan ta hopi kolorido, Hopi e kolorido. tin surrealístiko, pero tambe si bo kier un special request, hopi biaha el a bisa nos, bo ke customize, bo ke algo úniko, E ta hacia pa bo, pero hopi bunita cuadra, bo ta haya tur grandura, pero conoci pa usa colornan, ami ta yam'el echt caribense, hopi colorido. Hopi bon mes. Bueno, sin mucho mas, nos ta cla pa bay duna un update di nos informacion di tempo, kico nos ta spera awe djabièrnè y e fin di siman aki, y aki rato nos ta bek for di AVC aki na Shaba. E presentacion di Nos Tempo ta den nomber di The Specialist. Laga nan check bo bista y salud di bo oido completamente gratis. Pasa cerca nan den Cayena Mall na Dakota of yama telefon 290 20 20 pa traha un cita. Aruba bon dia! Awe nos ta djabièrnè, diesocho di yüli. Salida di solo tabata pa seis or i 22. Ban tira un bista un rato riba kiko ta e desaroyonan klimátiko aktivo pa e temporada aki di horkan. Nos ta aktualisando e disturbio ku a sigui move west via e parti nort di Golfo di Merika. For di awe ta mustra ku e sistema amplio di preshon abou ku a keda move zuid na e kosta di Mississippi a yega e region di Louisiana, produsiendo yobida i tormentanan eléktriko prinsipalmente na e parti west i zuidwest di su sentro. Anke desorganisá por tuma nota ku el a degradá di forsa di su desaroyo, kedando ku un chèns mínimo di bira un depreshon tropikal. Solamente si e kambia di direkshon i subi lamá e por krea un desaroyo nobo. Mientrastanto, e chèns ta hopi grandi ku e lo kaba na nada. Laga nos tira un bista riba e olanan tropikal ku ta den desaroyo. E siguiente ola tropical cu ta den nos region ta moviendo cu un velocidad di 37 kilometer pa ora a pasa nos isla voorbij ayera mainta. E ola aki ta menos activo cu esun cu a pasa djarazon ultimo. No ta mira nada particular rond di e sistema aki pa nos isla. Mayoria di e mal tempo cu ta bin atras di e ola aki a pasa pa nort di nos isla leu riba Lamá Grandi. Y esaki ta e cifranan balido pa awe djabièrna. Te na momento cu nos a cera e boletin aki, awe djabièrna ta mustra un dia completo cu basta sol. Ta nifica cu e dia lo bira un dia calor. Biento ta duro pa basta duro, mientras cu desaroyo di nubianan di ola tropical cu a pasa den nos region ta alehando, nos ta spera awor riba e siguiente ola tropical cu ta moviendo riba Lama Atlantico. Awe djabièrna generalmente ta un dia seco cla pa nos gosa di otro tremendo fin di siman, sin ningun molesta di actividadnan di naturalesa. E stof di Sahara na e momento aki ta presente y ta mustra cu pa e djasabra aki despues di merdia e intensidad di e stof lo aleha bastante for di nos tres islanan A, B y C, dunando nos algun dia di alivio. Duracion di e dia awe ta 12 ora y 46 minuut, solo ta dispidi awe nuebe minuut pasa di shete y esaki ta e cifranan balido pa e situacion di tempo awe nochi. Biento ta keda supla modera pa duro. No tin indikashon pa yobida promé ku meianochi, shelu ta keda kla, miéntras ku nos ta drenta djasabra, bientu lo bira mas fuerte. E dia ta generalmente ku solo ku algun momento parsialmente nublá. E informashon aki ta keda un pronóstiko di kual ta sirbi komo un guia kiko nos region por spera, miéntras e realidat di klima ta impredisibel. Y esaki ta informacion di nos tempo pa e djasabra aki den dia y anochi y e pronostico te n'e momento aki pa djadomingo 20 di juli, dia cu e comunidad Colombiano residencia aki na Aruba ta celebra Dia Nacional di nan pais. Y esaki ta e perspectiva pa awe djabierna di nos tempo. Laga nos tur pasa un dushi fin di siman. Nubianan ta bin y pasa bai, pero bo mentalidad ta bo pronostico. Haci e fin di siman aki di bo. Keda sigur, keda amabel. Y nos ta topa pronto cu mas actualisacion di nos tempo. The Florin Card Cashback di CMB. Mas ku un tarheta di pago, The Florin Card Cashback di CMB ta duna bo èkstra espasio finansiero i ta rekompensá bo pa bo estilo di bida lokal. Disfrutá di mas espasio finansiero na bo moneda lokal ku The Florin Card Cashback di CMB. Si abo ta en buska di trabou, bo ker sa unda tin vakatura, ta importante pa bo wak HR, e vodcast di Human Resources. Tele Aruba ta presenta Ban Chill riba Parking Lot, live for di parking lot di Tele Aruba. Skirbi e fecha den bo kalender, 23 di juli, nuebe or di anochi bibo na Canal 13. Ta ora pa relaha, pasa un bon rato y disfruta di un show nobo aki na Tele Aruba. Y nos ta bibo directo awe for di Aruba Vision Center na Shaba, na e Mall Isla Bonita. E ta unda My Computer ta, wel nos ta net otro banda. Y si bo no sa ainda, riba e caminda grandi principal di Shaba, net schuin tegenover di Napa, otro banda di caminda, ey nan bo ta Aruba Vision Center. Cla pa sirbi bo di e pueblo di Shaba bo mas cerca di bo. Y ta pesey awe nos tin GP hunto cu nos pa nos combersa un poco riba tur e servicionan, mescos cu tur e AVCnan ta duna bo un tremendo servicio, aki tambe nos ta duna bo un tremendo servicio. GP, danki pa awe pa compaña, feliz mainta. Danki Xiomara, bon dia. GP, contami un poco, awe bosonan ta estrenando boso location nobo, un mas di sucursalnan den e pueblo di nort di Shaba. Corecto, despues di 12 aña nos a dicidi di muda di Superfood, cu tabata un hopi bon experiencia, tur hende conoce e store na Superfood. Well, nos a munda pa Shaba, unda My Computer ta situa. Anto, awor aki bosonan tin mesun horario. Contami un poco di horario y e dianan cu boso habri. Well, Shaba ta habri mesun cos cu otro storenan, di 9 pa 6, di djaluna pa djasabra. Nos ta dunando mesun servicionan, nos tin mesun collectionnan, nos tin nos marca exclusivo, manera cu bo tin bisti awo, Arashi Eyewear, cu ta nos Esaki ta marca. Arashi? Si, ta Arashi. Nice. E ta nos marca exclusivo, bo ta solamente na Aruba Vision Center. Anto, GP, aki nan tambe bo por manera bo menciona, e chequeo di bista, bo por bini pa bo bo afspraak pa bo wak, cumpra, por ehempel, bo montura nan cu bo ta desea. Tur cos e mesun servicio. Corecto. Bo por haci bo chequeo di bista, bo por pasa cerca nos, bo por cana, pero tambe pa bo haci bo cita. Bo bay riba nos website www.aruba-vision.com of bo por yama nos tambe na telefon di Shaba 587-0434. Anto, GP, pa locual cu ta trata bo campaña, semper AVC ta conoci pa su campaña pa su clientenan. Well, awor aki nos tin dos campaña grandi andando. Nos tin un cu nos ta haciendo na full aña, tur luna, cu ta un biahe pa Colombia. Dus, yes, esey a cuminsa na januari, nos a cuminsa cu ne. Pa participa, bo ta cumpra un bril completo, bo ta un ticket, bo tin cu den tombola, anto cada fin di luna, bo ta participa. Dus tur luna, bo, e cos bon ta cu bo ticket ta keda den e tombola. Dus bo ta Si bo nomber no sali, e next luna bo tin chance. Corecto. Dus si bo nomber no sali e luna aki, pa next luna, bo tin chance di bolbe participa te fin di aña, december. Anto, bo kier tur luna bo saca un ganador? Tur luna. Anto, e premio ta? Un vuelo pa Colombia. Gaña, Un round trip. E, a cos drecha aki nan. Yes. Ah, bo si bo ta buscando unda pa bay controla bo bista, pa bo montura, bo mester di bril, awel yega aki nan pasobra. Si e luna aki bo no ta tin suerte, bo ta bay te cu december, bo nomber ta keda den tombola, bo tin chance. Corecto tambe. Y no solamente vuelo pa Colombia, luna pasa nos a rifa un iPad. Yes, ya nos a caba, ta tin un ganador, pero december nos tin un otro premio di mesun campaña aki, cu ta un iPhone. Dus, te awor ta iPhone 16, pero depende si 17 sali, bo tur aña ta sali un nobo. Ke menciona, bo tin oportunidad di gana hopi premio, GP. No ta un, no ta dos. Hala di premio bo tin chance di gana y atrobe un bes bo nomber ta den tombola, bo ta done, bo ta set. Corecto. Un bes bo nomber ta den tombola, bo ta keda participa tur luna, te fin di aña. Fantastico ke men bo ta yega aki nan, manera bo bisa walk-in ta ok, pero ta importante si bo kier echt tempo y bo sa bo garantisa bo afspraak ta asina, bo tin cu yama reserva di bo. Corecto tambe. Y tambe nos tin un otro campaña andando cu ta Back to School. Kico Back to School aki tanta? Well, esaki ta pa studiantenan, mucha teenagers, locual e proceso ta nan tin cu cumpra un complete eyeglass, nan tambe ta un ticket pa participa y nan por participa pa gana un iPad, un gift card di Van Dorp of un Converse backpack. Wow, esaki ta tur pa tur nos hobennan, studiante. Mester bin cu un identificacion cu ta studiante, si, GB? Lo ta bon si nan bin, pero no ta obliga pa nan bin cu un ID cu nan ta studiante. Nan djis mester bin cu, ja, normalmente cu nan mayornan. Anto, ja, nan ta cumpra e complete eyeglasses y nan ta participa pa un di e tres premio aki, cu ta wordo saca dia 11 di augustus. Wow, prome cu scol habri. Fantastico. Ke men tur mayornan, atencion, si bo tin, por ehempel, pa bay busca bril of bo yiu tin cu haya otro bril nobo, awo ta bo oportunidad. Y bo por pasa na tur AVC. No, no, no solamente aki na nos location nobo, na Shaba na Noord, pero bo por bay na tur AVC, bo ta participa automaticamente. Korekto, bo por pasa no solamente na Shaba, na Shaba, pero tambe na esun na Playa, esun na Savaneta, ta funshonando mesun kos, mesun orario nan. Mi ta djis konsehá tur hende pa book nan appointment online, ku ta hopi mas fásil. Online tambe por hasi, no? Si, korekto. Ta Ki hopi bo tin ku mas. hasi pa hasi online, GP? Well, bo ta djis bai riba nos website aruba-vision.com, bo ta i nan bo ta un formulario chikito ku pa pregunta nan mane bo nòmber, bo fam, adrès, email, bo ta kies e location i bo ta kies e ora. Bo ta book bo appointment, anto nos ta yama pa konfirmá e online appointment. Fantástiko. I esaki ta e servisio ku, por ehèmpel, bo ta haya aki na AVC. Korekto, si. Si ta pa bo book bo eye exam, bo ta book e online appointment, nos ta yama pa konfirmá i ora bo ta djis bin sita, mane ba dependé ki ora bo kies, bo ta bin sita, anto ya nos ta hasi chequeo di wowo, bo ta wak e collection nan ku nos tin, e collection nobo di Arashi, anto ya esei ta e proseso. I nos tin mas di 10 mil montura den kas, no? No ta wega, mas di 10 mil i hopi brands, bo tin brands internashonal, pero nos tin brands ku ta yama úniko, eksklusivo di boso, por ehèmpel, un Arashi, ku ta un dia tantísimo liña, ku ta solamente na AVC bo ta haya, pero bo tin 10 mil montura pa skohe. GP, bon, bo por haya un montura ku ta bo ta gusta. Of, eigenlijk, ami semper ta bisa, purba di bai ku mas ku uno, por si akaso. Korekto, mane Shomara bisa, nos tin mas di 10 mil montura di diferente marka. E marka lokal, marka eksklusivo ku nos tin, Arashi Eyewear, pero nos tambe tin diferente otro marka nan, mane Bolon, Converse, Perry Ellis, Gucci, Salvatore, nos Tur tin. esei ku ta gusta. Esei no mas gusta. Bo no tin nada den kas. Korekto, nos tin marka nan high-end, tambe nos tin mas affordable ku ta kuminsá na Pa tur budget, no? Pa tur budget Si, si, bo si, tin. Pa tur korekto. budget, ku nos panta, pa tur budget nos tin. I vooral atrobe pa nos muchanan, nos tin di chikito, bai te na tieners i nos tin eigenlijk abo ta bisa nos ki bo budget ta i nos ta yuda bo. Korekto, nos tin literalmente pa tur budget. Si bo ta buskando algu affordable, nos tin pa bo. Si bo ta buskando algu mas eksklusivo, mas high-end, nos tambe tin pa bo. Abo mes bisa nos ki bo ke, nos ta hasi posibel, GP. Aki nan tur kos ta hasi posibel pa bo. Ke men tin djis yega. I nos tin hopi forma, por ehèmpel, e parti pa bo yega na bo bril tambe, nos ta duna hopi opshon, e parti di pago tambe, paso nos ta traha, por ehèmpel, ku e parti di Suave, bo tin diferente opshon kon pa paga, ku ta fásil tambe pa bo. Korekto, nos tin diferente forma di pago. Un di nan ta Suave, lo kual bo hasi pa por usa Suave serka nos, djis bo ta download e app, bo ta apliká, bo ta upload bo payslip i nan mes ta aprobá of kuantu bo por fia di nan. I ora bo ta djis bin serka nan, anto bo por usa e finance e serka nos. Fantástiko, GP. Ke men djis yega. Riba Facebook page, bo ta post hopi biaha mi ta wak, bo kampaña ku ta going on, bo ganador bo sa riba, pero tambe bo ta pone hopi bes e kolekshon na nobo ku ta yega, no? Si, korekto. Riba nos Facebook page, bo por tur nos a kampaña nobo ku nos ta andando, e ganador di tur luna, nos ta pone riba Facebook page. I ja, tur e kampaña e kolekshon nobo ku nos haya tambe. Dus, si bo ke algu di nos, djis bai riba nos Facebook page, anto riba bo ta haya sa tur informashon tambe. Fantástiko, GP. I atrobe, nos ta habrí di djaluna pa djasabra, bo a bisa mi di 9 pa 6? Korekto, nos ta habrí di djaluna pa djasabra, di 9 pa 6 na tur nos store nan. Tur Esun di sukursal. Shaba, esun di Playa, esun di Savaneta. I atrobe bo por walk-in, ok, nos no ta mind, pero bo por hasi online mas fásil, bo ta pone bo afspraak, bo tin kla, kant en klaar, bo ora, bo ta yega, haya bo sita, i atrobe tur espesialista nan den kas, na kada un di e visina, tin nos optometrista nan kla pa yuda bo, ke men bini yega akinan i bo ta partisipá den kampaña tur luna. Korekto tambe. Walk-in tambe ta posibel, pero ora ku si bo hasi un sita, bo tin prioridat. Despues semper nos ta konsehá hende pa hasi e sita promé en bes di walk-in, pero tambe bo por walk-in, anto bo por partisipá na tur e kampaña, obviamente. I pa tur hende sa, tur luna bo por bai Colombia, no? Tur fin di luna bo ta haya bo nòmber sali, bo keda kla nan, bo tin bo, manera bisa bo uitje en gefixt i nos studiantenan, bo tin tambe eksklusivamente pa nos studiantenan, pa nan por kuminsá aña eskolar nobo, bo ta haya bo iPad, bo ta haya bo gift certificate di Van Dorp, ke kiko mas bo ke, akinan bo mester ta I un otro lugá no ta duna bo tur kampaña, tur opshon akinan. JP. I nos tin un variedat di montura i nos ta traha tur budget. Djis yega serka nos, nos ta hasi posibel pa bo. Korekto, si nos tin tur e kampañanan, wèl esun awo ku ta andando, wèl esun speshal awo ta esun di studiante, e iPad, e back to school, e iPad, e e Converse backpack i e gift card di Van Dorp di 200 florin. Fantástiko, ke mas shona yega akinan ta yuda bo masha hopi mas par den e kartera i naturalmente bo ta haya montura na bo smak, esun ku bo gusta. Ami semper ta bisa, e preisnan ta asina bon kidenan, bo por bai ku mas di un montura. JP danki, mas aki rato nos tin mas pa konta bo di nos servisionan i naturalmente di rekomendashonnan. So hopi bes nos ta rekomendá hende hasi hopi chekeo, vooral si bo tin hopi tempu sin chèk bo bista. I e parti hopi importante tambe ku nos ta hasi akinan ta e preshon tambe den bista. E ta unu silensioso pero peligroso shonnan, bo tin ku chèk e konan aki. No neglishá bo bista pasobra e ta dos hoyanan presioso ku bo tini i bo tin ku kuida nan. Pa ora aki nos tin pasa pa nos kolega ku semper bai den kushina ta huntu ku nos, Jeffrey, ku mi ke manda un pronto rekuperashon na Jeffrey. Jeffrey mi sa ku bo ta wak nos awor aki, un sunchi, un brasa pa bo i bo sa ku Papa Dios ta bon i pronto nos ta wak bo bèk tambe den nos mainta. Pa ora aki nos ta bai den nos kushina, aki rato nos ta bai ku mucho mas for di Aruba Vision Center for di Shawa. E bon bosonan, nos ta bek, nos ta bek. Awe, awe mainta mi tin pa boso piská den mango di sòs. Mango sòs, dushi masha dushi mes, algu sabroso. Reseta ta un filet di piská, nos a parti den dos, tira peper ku salo, garlic ariba dje, despues nos a traha un sous. Sous ta estrella di henter e show. Ta un kuchara di manteka, ta un kuchara di lemon juice, sal ku black pepper, un kuchara di garlic powder, garlic hechopt, anto parsley hechopt tambe, nechi esaki nan, un cup di mango corta na bloki, mango mango fresco no, y un cup di tomati cora, alright, cherry tambe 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 ta bon, ok. Ta manda saludos pa nos dos hostnan atrobe, Ivan y Xiomara, saludos pa boso. Ok, laga laga nos ben cuminsa. Loke ta hopi importante ora bo ta haci manera filetnan asi di grana, seca nan. Wak, seca nan. Pone kleenex, seca nan. Awor bo ta puntra mi pakiko, pasobra kòrda bo nan ta ta frozen i ora ku nan desfrost nan sakando awa i ora bo kushin'é e ta kima. Wak awor ke ta nèt su kos, nèchi asina, nèchi asina. Alright, ok, nos ta kumsa promé ku e black pepper, e black pepper. Yes, ate, ay Dios, mi birando ciego dan. Alright, black pepper, tin salo, kinanan, nechi, paprika y garlic powder. Enton ku bo man bo ta bay karisi'é. Bo ta bai masah'é, duna un masash. Pakiko pa e drenta den dje? Nos ta bira e otro banda, mesun mesun manera atrobe. Asina ki nan, mesun style, mesun kos. Fásil, fásil, fásil. Si mai paprika. Y nos ta masaje atrobe. Ok, nos ta sende nos stof. Juist. Nos ta kita e hanskun. Bisti un nobo. Shonan kòrda duna komentario laga sa Si bos ta gusta e cumindanan y si bos a test nan, laga sa, laga sa, laga sa. Ami ta mas cawé ta pasa mi. Ok. Alright, un mas. Juist. Yes. Oké, nos tene esei aki nan, nos ta kohe nos olive oil. Pakiko nos ta dal e zigzag? So si, si bo basha un kaminda, e ora bo tin ke bai brinka kuné. No, awor ke ta zigzag, wak, fásil fásil. Wak, fásil fásil. Asina ke keinta. Ke, nos ta lag'é keinta. Nèchi asina ki nan. Anto nos ta kohe e piskanan pone nan. Wak e? Nèchis. Nos ta laga e piska kushiná. Kumsa kushiná. Mientras ke e piská ta kushiná, nos ta kumsa prepará e sous. Ok. Den e bowl bo ta tira manteka. Boom. Bo ta tira chop garlic. Boom. Tira parsley. Netjes. Wak un dushi den un rato bo ta bo ta hasi un kodushi. Un tiki salo, un tiki peper. Netjes. Oké, bo ta kohe bo lemon juice. Mitan mester bon, pero e otro mitan nos ta kòrta e asina kinan. Kòrta di meimei. Asina. Anto e lemon juice nos ta tira aki den aki. Dushi homber. Yes. Nos ta kusa bira. Nos ta kusa bira. Nos ta bai ke mango. Nos wak nos piskanan. Yes. Ta kushinando bo, ta kushinando. Alright. Pui nos mango. Wak ku den un rato bo ta traha un sous. Bo sa ke sous ki bo por us'é ku tur tipo di karni blanku. No karni kòrò. Ok. También pa pork, pa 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 numero. Ok, nos ta kohe esaki mi debe mei. Korta asina. Despues nos ta korta di otro banda. Asina. Despues nos ta habie. Anto e kabesnan nos ta kohe nan tira nan den e sous. Ok. Fácil dom. Dushi. Juist. Juist. Alright. So bo ta bira huntu. Juist. Fácil. Den un rato bo tene kla pa bo. Bo sta ku e sous, bash'é. Juist. I shownan, e sous ta kla kaba. Wak, e sous ta kla kaba. Fácil, den un rato bo ta bo ta bo ta traha un sous tremendo. Ok. Awor nos limpia e mesa. Juist. Asina ki nan fácil. Shon, no tin nada mas dushi ku kome na bo kas. Pasei mes Ivan ku Shomara ta duna boso e oportunidat di probeché, ku ben probeché. Alright. Ok, ora ku nos a kaba di esaki nos ta kohe e tomate ora tira den dje blum. Nos ta meskla. Wak e tin e tin koló. E tin berdura, e tin fruta. Ai, masha sexy mes. Alright. Ok, nos ta bai wak nos. Juist, es. Nos ta wak un dos minuut, pues. Wak un fácil den un rato bo ta traha un cuminda o si abo ke bo ta traha un tiki aros pone na banda of un salada of bo ta come mane ke ta asina kinan of bo ta bo ta bo ta traha un funchi. Right. Asina kinan. Pone tayo. Juist. Net zo kos manera di. Ok, nos ta paga e stof. Alright. Bo ta kohe bo piská. Asina. Nos ta limpia rand e tayo. Dushi, oh, dushi, dushi. Ey, Alan, saki ta babo, saki, Alan, Alan ta gusta piská. Si, sigun bo tende. Alright. Si bo ta bashé. Asina ki nan. Netjes. Netjes. Di nan tiki mas koló. Oké, na bo caba e e e lamuchi como a bisa bo ora, bo ta pone riba dje asina. Oké, bo ta coge parsley, pone asina, seta e mop e mesa, mesa traha limpi, netjes, ya. Kabir'é mop, despues mi mustra boso e plato mes. Wak kon fásil den un rato bo ta hasi un plato sabroso pa bo ku bo chick òf guy. I shownan bum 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 wak e wak e wak e wak e plato wak e plato aki. Nechi no? Nice. By the way, um, tabata tabata great. Pasi el ku ku a smak. Enjoy it. Kora laga sa di djele. Anto laga nos bisa nos ta topa ot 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 simana. Danki Jeff cu su tremendo cushina awe el a prepara un dushi pisca den un saus di mango. Ey, bo sa temporada di mango por cierto. Papiando di mango, djarason nos tabata seca nos amigonan di Centro di Famia na Piedra Plat. Ora cu nos a bay cas nos tur a haya un dushi dessert manera un flan. Anto por cierto di mango. Masha masha dushi mes. Hopi hopi danki. Nos ta continua cu mucho mas di nos invitadonan awe. Nos ta kinan na Aruba Vision Center y banda mi mi tin Suzy Maduro. Hopi tempo sin wak Suzy. Mi ta mira Miklos Petronia y tambe mi tin Laura de Cuba cu ta hunto cu nos for di e Fundacion Social di Colegio Nigel Matthew. Nos ta kòrda un tempu nos a hasi kombersashon kaba ku nan. E fundashon di esaki tabata pa yuda hopi di nos hóbennan ku pa motibunan finansiero no por logra. Nan toolsnan, nan kosnan pa bai skol i den momento ei ta stroba nan progresá den enseñansa i esaki no mag di sosodé. I ta kontentu di un fundashon asina aki ku a bini riba pia pa asina ki duna apoyo finansiero, parti sosial ku tur e kosnan ta bin rònt di dje pa e mucha por sigui progresá i haña su diploma di mavo pa e por kontinuá su studio. Suzy, bon dia. Bon dia. Contento di wak bo bek. Conta mi, nos ta kinan bek pasobra tin algo nobo na caminda. Sí, nos ta kinan bek pasobra dia diestres di juli cu a pasa, nos a cumpli dos aña caba. Imagina wak. Anto nos directiva ta buscando miembronan nobo tambe pasobra nos tin statuten, dus nos ta recaudando y buscando mas miembronan cu sanger nobo naturalmente pa join despues di aña aki pa yuda e stichting ku tabata algu ku ta tin nesesidat di dje na Kolegio Nigel Matthew pasobra tabata tin una playa pero no ta tin einan. I nos ta hopi kontento ku nos ta kumpliendo dos aña i p'esei nos ta akinan pero mi ta laga mi otro koleganan bisa kiko nos ta bin diferente aña ki nos ta bin ku algu èkstra pa yuda e stichting. Promé ku nos bai ku e parti ei Susie, mirando dos aña atras pa awe Kiko ta e éksitonan ku boso a mira den e esaki? Bueno, nos tin muchanan ku ta resaltá. Dus biaha mi tin un un best geslaagde super bon. I naturalmente anos no tin di haber direktamente ku e skol. Nos ta traha ku e trahadó sosial ku ta Check cada caso, anto naturalmente e meneernan tambe ta duna nan input, anto nos ta haña un lista di number. Di Nos number. no tin e Nombernan. nombernan di e studiantenan, dus nan tin nan privacy y nos ta haña un number, anto nos ta wak riba esey ki necesidad nan tin, si nan mester un GRM of binas of algun otro material, tambe buki. Anto. Pero den e kaso aki solamente boso ta yuda e parti material so of boso ta yuda tambe ku e parti sikológiko ku tin mental of otro detayenan? No, e nos no a ekspandé así. Esaki es nos a lanta, anto e nesesidat primordial tabata e material pa nan por logra nan skol. Pasobra nos kier nan kaba skol. Pasobra ta pika un studiante bai Colegio Nigel Matthew, entonces despues e no por bai skol mas pasobra e falta material, e falta uniforme, e falta whatever. Anto den esaki nos ta bien den. Pero naturalmente e skol ta na altura di esaki, pasobra antes te menernan ta ta pone esei hunto pa yuda e muchanan. Dus e e stichting aki tabata necesario. Necesario. Nos ta bai un rato pa Miklos. Miklos, bon dia. Bon bini den e show un biaha mas y Desde ku mi a konosé bo, ku bo bo entrepreneurship, e forma ku bo ta presentá, bo a disidí, bo sa, akinan tambe mi por fit. Sí, sigur. Dos aña pasá mi a join e board di e Stichting Sociaal Fonds Nigel Matthew pa vooralmente yuda e muchanan di Colegio San Nicolas, pasobra mi a studia nan tambe. I mi sa ku, oke, si bo tin problema di finansiero, Un alivio lo yuda pa ku bo studi. I kontestando meneer su pregunta tambe, roughly awor nos a yuda kasi sinkuenta mucha studiante kaba i nos ta hopefully di dòbel esei tambe pa sigui yuda mas mucha, sigui yuda mas studiante ku ta den problema finansiero pa aliviá nan i pa yuda nan slag nan Colegio Nigel Matthew. I lokual nos ta hasiendo awoki, nos ta rekordá fondo, Dor di, ya, ora tin aktividatnan riba kaya, promote e stichting, hendenan ku ta duna donaties i tambe nos ta raise funds tambe di fundraising dinners tambe ku nos ta organisá tambe. I tambe awoki na sèptèmber awor nos ta bai tin un new activity pa e stichting, un un aktividat nobo unda ku nos ke tin manera un un invitashonnan na tur e studiantenan ku a bin di Kolegio Nigel Matthew Un actividad cu ta bay ta back to the eighties activities cu ta algo fun y bon oportunidad pa networking tambe cu por yuda recorda fondo tambe y esey por ta mi colega Laura por expande den esey tambe. Exactamente, pasobra segun mi bo ta lesa mente tambe so mi pregunta na bo tabata con boso ta yega na e fondonan anto practicamente bo a describi Kon esaki ta bai pa asina ki boso yega na e fondonan pa yuda e Pa yuda mas studiante. Hopi bon. Laga nos bai acerca Laura ku tin e Laura ta nobo den e organisashon? Si, mi ta nobo den e board. Si, bo a kuminsá tuma over poko poko, no? Mi ta docente na Colegio Nigel Matthew, anto p'esei ya semper mi a yuda outside the curtain, awor aki mi ta inside. Bon punto di bista komo punto di bista di un docente, kon bo ta mira e muchanan? Ku ta yega i nan por òf nan kier logra pero nan ta sinti falta di sierto detayenan. Wèl, skol semper a buska un manera pa yuda e muchanan, dus mi ta hopi kontento ku Sociale Fonds ta ei awor aki pa ègt yuda, pasobra e dosentenan ta esun ku ta tin ta duna plaka pa asina nos por yuda e muchanan. Dus tòg mi ta kontento ku awor aki nos por yuda real ku mas mucha. Exactamente. Ok, awor tin e cos nobo. Sí, awor aki nos ta bay, nos ta focus ariba un fiesta, manera Miklos a bisa, un Back to the Eighties party, e yama A September to Remember, save September the to date, remember. dia 27 di september. Nos ta focus primordialmente na e tres generacion di Colegio Nigel Matthew, Colegio Arubano Pariba, nos ta invita tur cu a studia na Colegio Arubano Pariba, Colegio San Nicolas y awor aki e generacion di Colegio Nigel Matthew. Tres generacion nos tin. Hopi bon, hopi nice esaki. Bo sa kiko awor ku bo ta papiando esei? Un par di luna atras sintá den Biblioteka Nashonal pa wak un proyekto, mi a sinta banda di un kabayero i ora ku el a presentá mi su mes, e meneer yama Nigel Matthew. Wow, si. M'a keda wak mi di kuné, Meneer Nigel Matthew di e colegio, si, ta mi na mi nomber, hopi nice, hopi persona, hopi nice persona di a ser a conoci kuné y hopi great. Y awor aki kiko tur mester sosode pa bai a fiesta? Nos ta den preparacion ku e fiesta, dus nos tin un flyer ku lo sali pronto y Suzy lo tin mas detaye di e fiesta. Hopi bon, laga nos bai bek acerca Suzy, Suzy, Kiko ta mas detaye di e fiesta? Kon nos a hasi pa yega na e fiesta? Nos no por divulgá mesora, pero nos ta nos ta bai ta den e próksimo lunanan poko poko duna mas i mas i nos ta invitá tur e eks alumnonan, tur hende ku tin un òf otro manera tin di aber ku e kolegio Nigel Matthew, pero tambe henter Aruba por bin pa yuda e skol. Paso e ta un skol ku a lanta riba ya Basta tempo caba y e ta un estimulo pa e studiantenan cu ta bay nan cu tin generacionnan anto tur por bin yuda un tiki door di contribui na e fiesta. Nos ta nos ta tin cu bolbe bin nos mainta pa nos promove e fiesta. Oh ya oh ya nos ta bezig asina bo no ke bisa mucho cos pero ken ta bay toca? Wow, esei ta bai ta sorpresa tambe. No ta un hende ta bai toca, varios hende ta bai toca. Okay. Nos ta bezig cu bandanan di e epocanan ey, bo mester Ivancho, nos nos epoca tambe. Djabièrnè pasá nos a tin un den den studio, hopi nice. Si, sigur sigur y nos tin contacto caba cu nan, pero nada no ta Concreto ainda. concreto ainda, pero e ta bayendo bon direccion, nos tin un team tremendo Cu ta un petit comité cu ta trahando riba dje. Exactamente. Laga nos bai un rato pa Miklos, of Miklos, Miklos e tata, Miklos ta e. Miklos, mirando bo experiencia cu poco poco bo tin cu pasa e batuta over na un sucesor, kico ta bo experiencianan den e fundacion? Mi experiencianan den e fundacion, ya, cu e e fundacion ta creciendo, mi ta wak cu ta creciendo cu board membersnan nobo. Cada bia e team bo ta siña hopi di e parti financiero y eigenlijk tambe con bo ta yuda e studiantenan tambe, e casonan cu bo ta scucha pero cu cu bo t'ey pa tin un social impact, un impacto social. Anto cada decision cu bo haci esey bo mester tin na mente y cu Ku esei tin un impakto a lo largo plaso na e studiante su bida i ku por sigui ta eksitoso den su bida. So, e manera ei di pensa ku e social impact, e impakto sosial ku bo tin den e persona su bida, lo min hopi na e persona i tambe na e skol tambe. So, Hopi bon. esei ta Nos bai ku e si. ultimo pregunta na Laura. Laura, no? Laura, si. Colegio. Laura, ok. Laura, como maestra, abo ta mira esaki tur dia. E aña aki tabata un otro aña exitoso, mi ta supone pa hopi di e hobennan aki, pero keto bai bo ta mira e e problemanan of situacionnan social ta keda hunga un rol. Bosnan como maestra, bosnan tin esaki hopi bon onder de ogen, manera nan ta bisa. Kiko ta bo komentario riba esaki komo parti final? Wel, danki Dios na skol nos tin un bon team di di trahadó soshal, tambe nos tin un juffrouw ku ta yuda wak tur esaki i ku lo ku ta geef door e mensahe pa asina nos por logra haya e numbernan di e alumnonan pa yuda nan. Dus nan ta haya ayudo i nos ta kontento ku esei. Nos ta hopi kontento ku esei. Ey, danki pa te un rato. Masha danki pa invitashon. I looking forward, pronto lo bo ta bek den e show pa nos kuminsá duna mas informashon. Danki. Danki, nos pasa aserka. Masha Susi, danki, Susi? masha danki Ivan. Sí, nos ta tra keda traha i nos ta kòrda si bo tin interes contact mi paso nos ta buscando mas pa e stichting por sigui cana su caminda. Hopi danki, hopi danki. Esaki ta pues Colegio Nigel cerca nos akinan den nos mainta. Nos ta akinan bibo y directo for di AVC aki den e pueblo di Nort y nos ta bay continua cu e siguiente topico. Esaki ta un chiste di dia, chispa bo drecha bo dia. Corda bon cu mata, ta pa cambia bo carica. Mi chun prima di mi, e ta combersa cu e mama, anto e ta puntra e mama, Mami, Abo ta ta ke un yu hòmber òf un yu muhé? Mi tanta di kuné, Ami ta djis un masashi mi ta ta ke. Ey, esaki ta un gai den su kampo, su kunuku, awor pasa un gai, e gai di kuné, Mi ta bendé bo un kabai so. E di, Oke, kuantu? E di shen elu. E di, Bon, mi ta naba e sen bo trese kabai mañan pa mi. Bèrdat, el no e sen. Ora pasu mañan e gai bin e di, Omi, tin un problema. E gai bisa, Ke pasa? Unda e kabai ta? E di, Omi, sa e mete problema. E kabai a muri. E di, Ah, no, pero pero bo ta naba mi sen bèk. Nada no pasa. Omi, e gai di kuné, Oh, pero tin un problema, usa e plaka. E gai di kuné, Bo trese kabai. E di, Si, pero mi bisa bo kabai a muri. E di, No ta nada, tres'é. E di, Serio? Si, tres'é. E rala tres'é. I bo kabai p'e muri, anyway, despues e gai lag'é, bai. Un par di tempu despues el a top'é, e di kuné, Ey, kon a bai so? Kon a bai ki kabai? E di, Hombo, a gana basta sèn ki kabai so. E di, Kon bo si gana sèn? E di kuné, No, m'a bende rifa, no. M'a m'a saka un rifa, ta rifa un kabai, bintisingu elo. Mil number m'a bende. Ai nau kuantu sèn m'a gana. E di, pero yu hende no bin reklamá ke kabai morto. E di, si, e gai ka gana, pero m'a dun'é su bintisinku elo bèk. Esaki ta un chiste di dia, chispa bo drecha bo dia. Corda bon cu mata, ta pa cambia bo carica. Busca bo Banco di Caribe tin account. Pone bo placa move cu bo tin account. Cu mi Banco di Caribe tin account ami mes por shop y paga online. Exclusivamente pa e hobennan di 12 aña pa 17 aña. Usa bo cuenta pa bo tap, tip, swipe y paga online. Maneha bo placa for di trempan. Check it out at bancodicaribe dot com. Banco di Caribe tin account. Bo placa, bo libertad. Nos mainta temporada di vakansi aki lo ta bai ta na tur sentro di bario y tambe sentro di famia. Nos famia ta presente na tur sentro di bario y sentro di famia pa conta bo tur nan actividadnan durante vakansi pa bo muchanan y famia completo. Nos mainta ta compaña bo full e temporada di vakansi aki. Manera bo sa, aki mes na Telearuba. Since 1822, Smit and Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit and Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit and Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Hopi bon, despues di hari un tiki, nos ta bay continua cu mucho mas di nos invitadonan pawe, bibo y directo for di AVC aki na Shaba, den e pueblo di Noord. Y banda di mi, mi tin un gran conoci, un gran amigo, Elvis Lopez, cu ta hunto cu nos, y tambe nos tin Alexis Tromp, cu tambe ta bistiendo diferente tipo di pechi, cu mi ta contento di wak. Por cierto, Elvis atelier ta Bezig atrobe y atrobe un biaha mas bo ta dunando prioridad na nos hendenan local. Entonces esey ta hopi bunita. Si, manera hopi hende por a lesa caba nos ta pone hopi atencion na nos mesun artistanan local, muchanan cu hobennan cu nos ta manda Siña afó i bin bèk, bin traha na Aruba bèk. Asina nos ta habri e porta pa nan por haya otro oportunidatnan serka nos i den forma di duna lès, den kaso kinanan Alexis Tromp ta e next pa e workshop di fotografia ku ta kumsa djaluna 28 di yüli. Bo tabata konosé Alexis kaba pa su trabou no? Si, si, sigur. Hopi tempu nos a traha kaba ku Alexis. El a hasi te hasta un Caribbean Link pa nos. Unda cu el a conecta nos internacionalmente durante un di nos programanan di Caribbean Links. Anteor e nan asina nan no hopi hopi tempo nos ta no solamente traha hunto pero nos ta amigo tambe. Hopi bon, hopi bon. Y y naturalmente e oportunidad ta pa e alumnonan por bin of hendenan por inscribi pa forma parti di e loke cu nos ta papia cu Alex djis aki. Sí, nos tin diferente workshop y nos ta trahando ketu bay pa pa amplia esakinan. Ami mes ta duna les di di pintura, mi tin Robbie Maldonado cu ta traha cu hende grandi cu mucha den diferente tipo di workshop. Anteor enanan awor cu nos ta traha cu Alexis y nos tin na september nos ta traha cu Arturo Demi de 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 Simone. Sorry ku mi a lubida. Anto bra Kevin Gumbs na november y nos tin oktober Kevin Gumbs sorry mi a bolbe bisa otro bes na november nos tin moda anto ku Jonina Engelhardt Kevin Gumbs ta hasi baile september nos tin skibimento ku poesia. Hopi bunita, un programa completamente yen henter e aña ya ya bo ta preparando pa otro aña caba. Ay si, claro cu si. Laga nos ban un rato pa Alexis. Alexis ta na cabes tambe di na Biblioteca Nacional den e departamento di media. Si bo pasa e microfon un rato p'e Elvis, pa nos por combersa un rato cune. Alexis, papiando di biblioteca, ayer anochi nan ta tin un tremendo show di tambu di diferente cultura, Aruba, Corsou, Republica Dominicana y ta tin un mas? Colombia, Venezuela, anyway, tabata hopi nice, nos a wak parti parti di dje aki, pero nos ta awe hunto pa algo diferente cu abo dicidi di, bo sa, loke cu mas siña mi ke pas'e over na nos hobennan. Bon, pueblo di Aruba, bon dia. Normalmente mi ta wak e mundu for di cameranan, patras di un camera, pero awe mi ta wak e contento via un bril di Aruba Vision Center. I love it, I like it. Sí, ayera ta ta tremendo. Mi mes a keda impreshoná di wak kuantu variashon tin den sonido i tambe den kultura na momento ku Santo Domingo a toka su toka su tambú na na Kòrsou a toka su tambú ku su koi chapi ei. Esei ta arte no, esei ta arte di músika. Arte di músika. O e arte aki di mira den un kámara bo ta bai disidí di bo sa laga nos duna nos hóbennan. Awendia nos tur tin nos selular I nos celularnan awendia ta asina avansa cu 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 ta haciendo e trabou di un camara grandi cu bo por haci hopi bunita trabou cu esaki. Anto esey ta e idea di e workshop cu bo ta bay duna. Bon, prome cu tur cos, e camara ta algo, e ta un medium pa bo conta un storia, pa bo vries un momento, nos papia di camara di saca potret, vries un momento, e por ta pa semper, pero e camara no por funciona sin e persona. Anto einan e kos ta kuminsá, kon e persona ta wak e mundu, kon e ta sintié, kon e kier vrise pa despues e konta otro personanan. Anto e otro kos tambe ta un kámara práktikamente un di komponentenan mas importante ta lus. Si no tin lus tin skuridat, bo no ta wak apsolutamente nada. Anto esaki ta bai over di e workshop, p'esei Mayamele nos a kuminsá ku esaki, esaki ta e promé. Anto nos yam'el e black and white, the impact on contrast. Ke men esaki ta impacto. Hopi biaha nos ta tende impacto, impacto, pero esaki ta impacto di contraste entre preto ku blanco. Hopi bunita por cierto esaki, Elvis. Sí, sorry, mi kier a bisa algo. Naturalmente nos sa ku tin hopi fotografo. Hopi hende ta hasi fotografia, hopi mucha yong. Hopi biaha bo ta drenta un kaminda, bo ta wak kuantu hende tin ta hasi fotografia. Anto kada biaha bo bai otro kaminda bo ta wak otro diferente hendenan ta hasi fotografia. Anto e kaso aki ta un oportunidat úniko pa nan spesialisá nan mes un tiki mas, pa nan pak op nan mes un poko den den e ramo di fotografia i asina nan progresá na nan trabou. So, hopi biaha bo ta traha, anto bo ta duna lès, anto e biaha kinan nos ta kòrda tambe ku Esaki ta un workshop ku bo por enrikesé bo trabou i bo por haña un trabou den fotografia ku hopi biaha nan ta lubidá esei. Ok, hopi bon. Importante. Lokual mi ke reforsá tambe di Elvis ta ku den e workshop aki no solamente bo ta bai skucha oh di biaha bo ta bai gara un kamera saka potret, no. Mi ta bai kuminsá ku nel un tiki di kunstgeschiedenis. E tempu ya e grandenan manera Rembrandt aki Ta un momento so nan ta tin pa frame un pintura y that's it. Y awor aki bo bay wak esaki den na na Hulanda e koke ta impresionante. Anto esey tambe mi eynan mi ke bay cuminsa cune. Dus con bo ta frame algo, pasobra abo ta esun cu ta dicidi kico bo ta bay frame, con bo ta bay frame, pakico bo ta bay frame y ki impacto despues e potret ey mes por tin despues riba mundo of riba un persona. Exactamente. Bo a bisa algo hopi importante un rato pasa over di Promé ku bo saka potrèt, kiko ta e storia ku bo ke pa mundu sa despues ku ta wak bo potrèt? Kada hende ku wak e potrèt ta mira otro detayenan ku kada ken ta wak. Importante di esaki ta na e momento aki ku bo ta bai siña konta e storia pa yega na e potrèt ei. Kiko eigentlik abo komo fotógrafo kier wak? E ta detaye. Bon, mi ta bai bisa algu tambe ku ta bai krea un impakto. Ami práktikamente na e workshop ami no ta bai siña hendenan absolutamente nada. Ok, esei ta otro kos. Mi ta dis bai mustra nan kon pa hasi sierto konnan, lokual anan tin ku bai hasi, anan tin ku bai siña nan mes. Pasobra e idea ta tambe pa awe mañan nan por bira mihó ku mi, mihó ku otro i despues nan por pasa e knowledge over pa un otro hende tambe. Esei ta bai ta hopi krusial den e workshop aki. No ta solamente bin, saka kamera i nos bai have fun. Ah, esei ta hopi importante, hopi importante. Elvis? Sí, e ta e ta un cuestion cu hopi biaha bo ta wak potret, anto bo ta mira cu si nan ta miho corta, pasobra tin biaha hende no ta comprende, si nan ta miho corta, si nan ta tin un miho editing di e potret, nos no ta papia di film, nos ta papia di potret cu bo por edit tambe. Anto e ora nan hopi biaha nan ta lubida esei, anto nan ta yega nan ta mustra demasiado cos, anto ta wak cosnan na banda cu hendenan ta pruba di corta semper. You know, anto ora nan ya, e ta esei ta e proceso cu Alexis ke men cu bo e ta bo ta siñ'e segun bo traha. Hopi bon. Bai bek serka Elvis, serka Alexis. Alexis, kiko abo ta spera di e talentonan cu ta bai bishita bo? Kiko bo ta spera di nan? Prome cu tur cos, semper bo por siña for di un otro. Anto mi ta hopi curioso di wak Kiko nobo nan ta bin trese padilanti? Por ta nan tin ideanan ku ami praktikamente nunka a wak, nunka a eksperensiá. Anto un persona ta bin ki nan anto e ta mustra bo algu ku ami mes por ta ainda mi ta bisa wow. P'esei e workshop ta kuminsá di diesdos aña bai ariba, pero si bo tin sinkuenta aña, ochenta aña ku ainda bo ta deseá di kohe e kamera i saka potrèt, hasi algu kuné, you you are more than welcome. Hopi interesante. Kon nan ta hasi inskribí pa e workshop aki? Bon, promé ku tur kos nos kier a hasi yama un danki grandi na Cedia Unoca ku a hasi pa Alexis por hasi e workshop aki, na tur nos otro sponsornan, na Romelina Maldonado ku ta yuda mi semper, anto e ora nan Nos pa bo ya haya nos, e telefon ta facil, e ta sinku seis sinku, kuater seis dies tres, bo por skibi mi na mi mail, elvis at ateliers ochenta i nuebe dot com. Antobra si bo ta na cas anto bo ta mirando mi awor aki nan nan stop di manda mi message pasobra e ta zona den Telearuba. Verder ta tur cos ta bay hopi bon y nos ta agradeci Telearuba tambe semper pa boso yuda nos pa nos por yega na haya mas alumno durante e workshopnan akinan. Y naturalmente nos ta bisa cu nos lugar ta habri ainda, tin hopi lugar pa bo participa na e workshop aki na. Please cu bo manda nos un mail y y manda e mail na elvis at ateliers ochenta i nuebe dot com y e ora di mes bo ta inscribi bo mes asina facil. Hopi bon. Alexis, como ultimo naturalmente bo bo mensahe cu bo kier pa Esnan ku ta wak awor ki bin se kabo un rato, bin haña otro storia, bin tende otro informashon. Kisas bo ta sinti bo ku bo ta kla, no, no tur ora bo ta kla. Bo ta yega haña nèt un informashon ku ta kabri, ku ta kaba di komplementá tur loke bo ta hasi kaba. Bon, semper manera mi ta bisa nunka ta lat pa siña algu, no? Mi ta invitá gewoon tur esunnan ku por den vakansi, ku ta deseá di bin e workshop, siña algu nobo, un téknika nobo. Bo no sa nunka, no? Bo tin ku manda ku bo a kuminsá e interview, mi a haña hopi great. Hasi di bo profeshon bo, no, hasi bo pashon bo profeshon. Esei ta algu ku nunka hamas mi no a kere, no. Mi no a kere ku por ta un hende ta bin aden, e ta siña i awe mañan por ta e ta un di e grandinan ku lo saka potret ei fonan pa mundu. I don't know. So you are more than welcome. Hopi bon, hopi bon. Elvis ke bisa algu ainda? Si, si, si. Manera bosonan a skucha anteriormente dor di esunnan ku ta a bin promé ku nos den interview, ku nos tambe ta loko pa haya fondo pa nos por sigui traha. E fin di aña akinan nos ta wòrdu gesponsor dor di Cultuurfonds i nos kier a manda un saludo grandi na Cultuurfonds Ku nan ta yuda nos pa pa e workshopnan di fin di aña bai dor. E ta tres workshops nos tin na kaminda i nos ta kumsa pidi sponsor di biaha pa otro aña. Dus si bo ta traha un kaminda ku bo a mira un karta di mi, please yuda nos i nos ta bisa semper danki di antemano. Hopi danki. Alexis, hopi éxito tambe ku esaki. Na bo tambe Elvis. No ta keda nada mas pi join. Purba siña hasi algo mas diferente y y semper lo ta bunita lo bo aprecia y dia despues aki un par di aña bo tope Alexi bo dici bo sa Alexi bo sa danki cu bo a duna mi e tipnan aki cu mi a siña y awe mi ta un profesional haciendo e trabao aki. Nos ta bay den un pausa cortico nos ta bek cu nos siguiente invitado. Listo? El oigo? Queremos extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes de Telaruba para que sigan bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero, que transmitimos de lunes a viernes en nuestros tres diferentes horarios a las 6 y 30 nuestra premier. Tendremos nuestra repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde con las mejores noticias locales, internacionales, todos los sucesos que les dan la vuelta al mundo, noticias de virales, noticias de farándula y muchísimo más. Así que todos los días tenemos una cita aquí en Primera Plana con Alejandra Forero. I nos ta bai for di ABC na Shaba na Nort, kaminda ku abo tambe por yega kinan te ku seis or di atardi, di nuebe pa seis nan ta habri kinan. Mañan tambe bo tin oportunidat òf si no bo por yama trankilamente, pero tambe nos ta hasié mas fásil ku awor aki online bo por book bo afspraknan òf bo ta walk-ins. Nos semper ta bon bini tur hende ku biega kinanan i di tur edat nos tin servisionan pa kompartí ku bo. Servisionan amikabel manera di kashonan sinti bo na kas, pasobra ta hende dushi ta traha aki den. Na tur e ABC-nan por sierto no. no? Pero un cara conoci cu awe nos tin conversa un poco mas di locual cu ta nos brands, nos monturanan y tur e servicionan cu bo por haya aki den, den tur e AVCnan ta un espectacular, of no? Feliz mainta! Danki Xiomara, feliz mainta na tur televidente y danki pa tin nos pa nos pa nos por tey aki nan atrobe. Bo mentura bo montura ta espectacular by the way. Danki, e ta un arashi, e ta actually el a cabi yega. E ta parti di nos newest Arashi collection. Nos tin un coleccion nobo cu a cabe drenta, dus e ta cayente cayente, dus probecha di pasa tira un bista riba dje. Awe boso ta estrenando nan, mi mes ta estrenando Arashi tambe. Aki rato mi ta bay ta cambiando montura, paso ya mi a comprende cu hopi hende ta yama punta pa e montura ki caba. Shownan bini yega paso nos, esey si nos ke menciona, cada un montura ta unique, no tin dos di nan. Pa hopi hende komprondé, mas di 10,000 montura bèrdat, pero yun no ta meskos. Ke men kada un ku bo wak, tantu di mi persona, di su persona, ta unique. Ke men si bo gust'é, yega, pasobra esun ku yega promé ta bai kuné. Asina mes, nos tin un un kolekshon nobo ku a kaba di drenta, manera mi a menshoná kaba di Arashi, pero no solamente Arashi, nos tin mas markanan di bril ku a kaba di drenta. Manera Calvin Klein, nos tin Bolon ku ta un fan favorite, nos tin Salvatore Ferragamo pa e persona ku ta mas un tiki mas klasiko pero kier algo luxurious, nos tin Converse tambe pa mucha, nos tin brilnan pa tur edat. Dus pa bo yu, pa bo kasá, pa bo mama, pa bo wela. Bo ta mas ku welcome Esei en mi pa kier a puntra, pasa no? E check. parti di di montura pa nos muchanan. Pa hopi hende ku kisas ta buska montura, pasobra no sa kon nos muchanan ta hopi bes. Asta e bril ta bira un koihunga pa nan tin un. Anto bo no ke invertí, anto mañan ata e bril ta kibrá atrobe. Anto nos tini esunnan ku mi tema nan hopi flexo, no? Dus nan ta flexibel, nan por draai nan, bolta nan tur kaminda, asta hunga ku nan i nan no ta kibra. Sí, korekto. Nos a kaba di haya tambe un marka ku yama New Generation ku ta spesialmente pa mucha. E brilnan ta di plastic pero nan ta flexibel y nan ta bin cu extra accessories den djele por si acaso bo sa algo extra pasa bo ta djis yega fixe bo mes na cas. Ke men esey ta fantastico pa e muchanan cu ta un tiki mas inquieto cu ta gusta core aki aya. Nos no ta kita for di nan cu nan ta mucha zowizo, pero bo tin un bon montura cu bo sa cu e no ta bay kibra zomaar. Esey ta cos cu hopi bes mayor a tin cu tene cuenta cu e parti eynan, no. Mucha ta keda mucha, shona. Y hopi biaha ora nan get bored, nan mi ta bisa, ey, mi tin un bril, nan mi bay hunga cune. Ke men ta pa esey me pa evita cu esaki kibra Asina den mes. no time. Nos ta conseha bo semper pa busca monturanan segun atrobe e caracter di bo yu tambe, no. Corecto, Pasobra si corecto. ta un mucha hopi speels, e ta hopi energetico, E mester un bril cu ta support tambe su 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 style di bida, vamos pone asina. Ke mucho ta gusta hunga cu tur cos ke haya, ke men haci esey posibel y atrobe nos chekeonan di control di bista ta uno cu nos ta recomenda. Aunke por ta bo ta bisa no, mi ta wak bon pero pasa dos tres aña, segun mi cada dos aña ta bon pa bo cheke, Si, no? e ta bon pa bo check bo bista por lo menos un biaha cada pasa 2 aña. Y it doesn't matter si bo ta sinti cu bo ta wak bon of nunca bo no yega di usa un bril, e ta bon pa bo haci un control di bo bista. Paso tin biaha, manera Xiomara a caba di menciona, tin biaha bo ta bisa, no, mi ta wak bon cu kico, pero ora bo bin haci e chequeo di bista, bo ta actually bay wak e diferencia. Anto ora bo ta bay wak di berdad kico ta wak bon. Y bo sa loke mi ta bisa hopi biaha, e presion tambe, check e presion den e bista. E ta algo ta silencioso, pero e ta peligroso, cu hopi hende no sa cu kisas nan tin presion den bista. Y e no ta algo ta bay haci bo dolor, no ta usa hangua, no, no, no usa imaginacion di pelicula di terror, pasobra esey no ta pasa. E ta Asina mes. simplemente bo ta sinti manera un, bo ta un aire, un biento manera un puff den e wowo, anto eynan e ta check e caba, ke no tin nada doloroso ta un lugar cu esey. Asina mes, e chequeo di presion di wowo ta hopi importante pasobra manera menciona caba e presion halto den wowo cu no tin niks te maken cu presion di sanger ta algo silencioso, bo no ta echt haya sintoma di dje, pero e unico manera cu bo por find out cu bo tin e presion halto ta si bo haci un chequeo regular di wowo y e optometrist of optician cu check bo bista check e presion tambe. Dus ta importante pa bo haci un regular eye exam, manera bisa caba. Por lo menos cada pasa 2 aña. Na tur AVC nos por esaki, no? Na tur AVC por haci'e, nos tin tres sucursal actualmente. Nos tin esaki, cu nos a caba di habri. Nos tabata na Superfood pa just 2 aña y nos tabatin cantidad di cliente cerca nos. Nos a keda den mesun bario di Noord. Nos a djis move na un localidad cu tin un amplio parkeo. Anto, bo ta mas cu welcome pa pasa por walk-in gewoon of por yama nos na 587-0434 of tambe bo por bay riba nos Facebook, tin un link riba cu bo por book bo afspraak, ta un request pa traha un afspraak, anto nos lo yama bo pa ki dia nos ta available pa bo por bin check bo bista. Cualkier edad por bin check bista, hasta muchanan chikito, cuminsando for di 1 aña, nos tin optometrist cu ta check bista caba for di 1 aña. Si bo nota cu e mucha ta blink hopi, of e ta keha cu no ta wak bon, etc. No duda di pasa, nos eye exam ta completamente gratis, tambe ta importante pa menciona. Dus e ora ey djis pasa, of yama nos, of bay riba nos website, of riba nos social media, y bo por haya link pa book un afspraak serca nos e ora. E ta importante tambe pa nos trece dilanti cu Back to School su campaña ta on, pero vooral pa mayornan cu ora bo yiu ta bisa bo e no ta wak bon na bordje of awendia ta usa Smart TV e no ta wak bon, shonan, tum'e hopi na serio. Pues esaki por pone cu mucha por perde full un aña escolar door cu no ta wak bon. Anto bo tin cu hib'e check su bista, shonan. E ta facil atrobe cu nos bisa bo cu tur manera pa bo yega, pero no neglisha bo yiu, no pensa, "Ai, ta cu loke ta bisami of ta excuse pe hala atencion, ta malo mucho." No, ningun mucha no ta bisa bo con pa pret. Trece check su bista y vooral awo cu nos tambe papia un rato atrobe riba campaña di Back to School, e ta cumbini bo bin AVC. Pasobra mucha tin e posibilidad di sali cu extra regalo cu ta net ideal e temporada pa cuminsa scol. Corecto, asina mes. Nos a caba di lansa e Back to School campaign. Pa cada compra di un bril completo, pa bo yiu, bo teenager, bo ta haya raffle tickets pa participa. Anto e premionan, nos tin un iPad, nos tin un gift certificate di Van Dorp y nos tin Converse backpacks pa regala. Dus bo ta automaticamente, cu bo compra di bril, bo ta haya raffle tickets y bo ta participa den e campaign y bo por gana un di e premionan aki pa prome cu bo bay scol back. Por prome cu bo yiu bay scol back. Bo nan ta sa cu prome cu scol habri, cu ta hopi importante pa mayornan pasa cu nan bo tin mas di un motibo pa kico pasa, controla e bista di bo yiu, si ta tin bril of no. Pero semper bay mi ta bisa, si e mucha ya ta mustra bo caba, of bo ta wak cosnan cu ta hasi, mane cu ora ta wak di leu e ta cera wowo, of e tin dificultad pa lesa cierto letternan, bo tin cu trec'e. E ta hopi importante no neglisha esaki, pasobra por ta tambe, manera nos a menciona, por ta no ta precisamente e problema ta di wak, por ta otro problema tin den bista, anto bo neglisha esaki, por ta por bira un problema mas severo. Corecto, asina mes. Wak, manera mi a bisa caba, e eye exam ta completamente gratis. Djis book e eye exam si bo ta wak of bo ta nota of bo yiu ta menciona algo cu, hey, ta trek bo atencion, no tene miedo na pasa serca nos of yama pa traha un afspraak. Pasobra e eye exam ta gratis, nos tin nos optometristnan specialisa den check esakinan. Anto ban bisa, God forbid, ta algo cu ta mas erg, sowieso nan ta bay duna e mayor e recommendations nan, nan ta bay duna carta pa bay huisarts back, etc. Dus e no ta algo cu ban bisa si bo ta bin hasi eye exam, bo ta committed di biaha pa cumpra bril of algo. No. Nos ta invita bo pa pasa, e eye exam ta free y si mucha mester di bril, sowieso nos tin options nan pa cu bril y bo ta participa den campaña di biaha. Y mayornan cu ta un poco dificil kisas pa si ya bo yiu tin cu bay busca su montura, su bril, nos tin hasta posibilidad pa yuda bo den pago, bo tin awor aki nan ta duna bo opcion di suave, caminda cu tambe bo por aplica, anto ora bo ta haci'e den parti, cu ta asina mas suave pa bo tambe. Esey mas suave, cu bo no ta sinti e direct, y vooral pa back to school, nos sa cu ta bo tin paga inschrijving, bo tin cumpra uniform, ta hopi gasto tin rond e ora scol ta habri back. Corecto. Y nos cu nan di AVC ta comprende esey tambe. Corecto. Esey, ja, sowieso nos ta acepta. Tur tipo di pago, cash, debit card. Pero nos tin e opcion di Suave tambe, nos ta afilia cu Suave. Si bo kier haci uso di e Suave djis download e app riba bo telefon. Ey riba nan follow e steps cu e mes ta bisa bo. Dus bo mester djis upload un payslip. Anto e ta bay puntra bo cuanto ta e amount cu abo kier ban bisa fia pa bo haci e uso di djele. Anto tin biaha den un par di minuut of den dentro di un ora bo por haya respuesta di biaha di Suave y bo por haci e uso di djele cerca nos na cualke di nos sucursalnan. Pasobra nos ta afilia cu Suave. Y ya si bo tin seguro tambe di trabou of algo asina nos ta acepta tur seguro tambe. Dus esey bo por libremente pasa tambe. Sigur, y e ta bay hopi lihe pasobra e parti administrativo di AVC nan tur Nan mes ta hasi tur e papeleo pa bo. Nan ta bisa nan mes ta nan mes ta bai bo ta djis trese bo papelnan konserní a nan ta hasi ful e trabou. Ke men abo no tin ku bai yama un hende, yama un seguro, buska nada nada. Nan mes ta zòrg pa hasi tur e e nan bisa e tramitashon pa bo yega na bo montura. Korekto. Bo ta djis trese un ID válido básikamente, anto nos mes bo ta bisa nos kua ta e kompania di seguro ku bo ta bai hasi uso di dje i nos mes ta traha ful e e invoice. Nos ta mand'é pa seguro i ora e aprobashon pasa nos ta djis manda e bril pa e wòrdu traha. Oke, e ta tuma un tin biaha si e bai riba seguro via seguro e ta tuma un par di dia èkstra pero as long ku bo kana e kaminda e ta bai. Sí, e ta bai lihé, e ta bai lihé shownan. Asina ta yega na AVC nos tin hopi posibilidat, mas di 10,000 montura. Tur e markanan ku nos a bisa ku ta den kas, pero tambe nos ta traha ku budget. No no tene miedo bisa ai mi mi no ta por bisa pero mi budget ta chikito, nos ta traha ku budget chikito o grandi, abo bisa nos kiko bo kier i nos ta traha ku bo. Korekto. Nos tin brelnan kuminsando, brelnan kompleto kuminsando for di shen 99 florin ku un selekshon di montura souiso, sierto sertanan so tambe ta inkluí den e special, pero nos tin. Manera Xiomara a menshoná, nos tin pa tur budget. Dus si bo budget ta mas kòrtiku, bin pasa ku konfiansa, bisa nos, nos ta yuda bo buska esun ku ta mas serka di bo budget òf kiko ta mas konveniente pa bo. Enton si bo kier un special request di transition, bo ke pone por ehèmpel e nos ta yam'el e parti ku nos ta evitá e rayonan blou, esaki ta bini di telebishon, di apps, di tur eigenlijk e Ban pone e aparatonan electronico cu ta saké, e Blu-ray, tambe nos ta hinké den bril special pa muchanan tambe awendia. Y esnan cu ta traha hopi cu computers, bo ta traha hopi den e parti cu tecnologia, e ta importante pa esaki tambe pa bo drumi bon pa evita migrensnan. Nos tin asistente, nos tin bin kinan, nos tin haci tur cos cu e glas. Abo bisa nos kiko bo ke den e glas, nos tin ke tuko pa bo. Asina mes, tur cos ta posibel. Djis Nos tin transitions of day and night, loke nan ta yama day and night, nos tin e blue block filter, nos tin e blue block defender, ku ta dos diferente tipo, pero pa mas details bo ta djis pasa serka nos, nos ta duna bo tur e detailsnan. Dus nos ta educate bo i bisa bo kiko ta e filtronan, kiko ta e e e konan ku nos ta hinka den bo bril of kiko e posibilidatnan ta i whatever bo kier nos ta make it happen. Djis pa bo sa ku nos ta duna e servicio nei, ku teknologia ta asina avansa awendia. Everything ku bo pidi pa den e glas di bo bo brelenan di bista, nos ta hasiel e posibel. Hopi danki pa Danki kompañá nos Xiomara. awe mainta i permití nos ta kiná na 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 New Brand Store. Esaki ta e sukursal di mas nobo. Atrobe e ta den Isla Bonita Mall. Esaki ta nèt bani unda My Computer ta, nos ta otro banda. Riba e kaminda prinsipal di Shaba, schuin tegenover di Napa, einan bo ta haya. Nos bo tawa Aruba Vision Center masha grandi skibí. Bo por para dilanti lugar sho no. Hera un disa aki nos ta traha un drive thru bo pasa paden bai ku e auto, pero ainda no. Pero bo ta para dilanti dilanti, e lugar ta mas espacioso ku antes. Antes berdad ta superfood, pero e ta un poko chikito pa tur e klientela. Anto awendia bo ta haya un lugar mas amplio i espacioso. Hopi hopi danki. Mas Danki. aki rato keda pendiente pasobra nos tin un Show di montura pa bo, hinká den otro, di e chikitin bai te esunnan di mas grandi. Ke mi no bai pèrdè, aki rato nos ta bèk. Pa ora ki nos ta bai pa nos bestianan i aki rato nos ta bèk. acupuntura ta? Manera mi a splica caba, e ta un ciencia cu ta bin di di Chines, di China. E ta un ciencia hopi bieu, mas di 4000 aña bieu. Y locual nos sa cu e ta haci, pasobra awor aki mas y mas research ta wordo haci den e area di acupuntura, cu hasta riba cel niveau, dus den e nivel di e celnan den e curpa, nan por wak tur e e consecuencia di e acupuntura. E acupuntura door cu bo ta mishi cu cierto areanan den e curpa specific, ta bin un release di cierto stofnan, un di nan cu ta histamina, cu nos sa cu ta stimula e circulacion di e area ey. Y door di subi e circulacion, nos sa cu hopi toxiconan cu a wordo forma, por ehempel ora tin un fractura of ora tin un cierto malesa den un organo, door di e activacion aki, door di e activacion di e e circulacion mas cu tur cos, hopi stofnan toxico ta wordo afgevoerd y nos ta haya voedingsstoffennan cu ta importante pa e regeneracion di e tehido. Afuera di esey por wak tambe cu acupuntura tin un ya un efecto neurologico. Nos ta wak cu despues di pone e puntonan di acupuntura cu e anguanan cu hopi stofnan den e cerebro pero tambe den e perifer, dus por ehempel den e pia of den e brasa caminda e angua a wordo poni, diferente stofnan ta bini cu ta neurotransmitters cu tambe ta hopi importante pa e regeneracion y e recuperacion di un tehido. Esaki tin hende cu ta hopi skeptico y mi ta comprende. Corda cu ami tambe a bay universidad na Hulanda y nos ta wordo siña di un otro manera. Ami a habri mi bista dor cu ami mes ta haña acupuntura y mi a wak e efectonan positivo cu e tabata tin riba mi mesun persona. Y mi kier a brinda esaki tambe na mi mascotanan. E mascotanan, mi ta bisa mi mascotanan, mi pashentnan. E acupuntura ta haci algo cu ta hopi importante den e sentido cu nos tin hopi malesanan den mundo, zowel human, dus pa hende, pero tambe sigur nos bestianan, cu nos no sa eigenlijk e causa di e malesa. Pakico un cacho ta haña infeccion di orea constantemente? Pakico e si y su ruman no? Of pakico e ta haña sacamento constant? Dokter, mi cacho ta come yerba. Tin hopi malesanan cu aunke nos por diagnostica nan, nos sa tambe de teoria pakico nan a bin con nan a desaroya, nos nos tin un tratamento, pero hopi malesa, y esaki ta pa hende tambe, nos ta eigenlijk tratando e sintomanan di e malesa. Pasobra e causa mes, por ehempel, si bo mascota tin un malesa inmunologico, por ehempel un problema di cuero, un alergie, Di unda el a bin? Kon el a sosodé? Kon nos por get rid di dje? Eigenlijk lokual nos ta hasi, nos ta djis duna tratamentu pa stòp e símptomanan di e malesa. Y nos ta bek den e dushi mainta aki, contento awe ta un dia completamente calor, un dia di hopi solo, gosa di dje, pasobra e fin di siman aki ta un fin di siman hopi trankil, e yobidanan a pasa un tiki, dus e dianan aki e solo ta bay ta keintando Tur e dianan aki pa asina ki nos yega otro siman ku otro aktividatnan ku ta na kaminda. Huntu ku mi, mi ta bai kombersá ku direktora di Directie Ouderenzorg ku ta huntu ku nos, señorita, señora Helder. Kon ta bai? Bunita, bunita dia awe. Kontento di por kombersá ku bo atrobe. Nos adultonan mayor ta keda e tema over di abusonan ku ta tumando lugar i hopi biaha nos no ta para keto mira bèrdat e kosnan ki ta sosodiendo. E ta sosodé tur dia, pero kada biaha nos tin ku keda papia di e temanan aki pa sinti hisa e nivel di konsiensia rònt esaki, Desiree. Sí, masha danki pa e invitashon. E ta asina bèrdat ku nos tambe na yüni, den luna di yüni nos ta organisá un simposio. Juist den e tema aki, pasobra eigenlijk internacionalmente dia diesinco di juni e ta e dia internacional di concientisacion pa locual ta trata abuso contra adulto mayor y pa fin di juni dia bintishete nos a organisa un simposio na unda nos a invita expertonan den e tereno aki y tambe e publico en general pa nan bin berdad e ora tende kico berdad ta pasando tambe na Aruba. Pasobra manera a bisa e ta importante juist pa nos ta consciente. Pasobra si nos no sa kico ta pasando, naturalmente nos no por preveni locual cu ta pasando tampoco contra e adulto mayor na Aruba. Ora cu bo papia di simposio ta hopi bia mentenan ta bini hunto, hopi cos ta sali dilanti. Kico a resalta durante e simposionan aki pa e tema? A resalta na prome lugar cu e interes ta hopi grandi. Berdad nos ta tin un sala completamente yen, hasta demasiado yen. Y mi nos mes no a verwacht esey, pasobra ta un tema toch tabu, anto na Aruba tambe. Pero e interes ta hopi grandi y e willingness juist pa keda te na final pa scucha y pa contribui ta ta asina impresionante cu berdad nos a haya hopi mas e gevoel cu awor ta e juist e momento apropia pa nos cuminsa actua, pa nos cuminsa juist traha hunto pa nos por yega na un miho ya calidad di bida en general pa nos adulto mayor. Claro, ora bo papia di traha hunto, bo ta refiriendo na? Ya, traha hunto por ehempel cu e instancianan cu ta trahando caba den riba e tereno aki, e ta por ehempel un Sociale Zaken, pero tambe Korps Politie Aruba, ta tin berdad tambe Slachtofferhulp cu a duna un un presentatie masha impresionante tambe durante di e simposio aki, pero tambe cu psicologonan, tambe cu notarisnan cu a duna berdad un presentacion tambe hopi interesante pa locual cu ta trata cu pa kico ta importante pa e adultonan mayor mes haci pa nan por preveni abuso, den e caso aki abuso financiero tuma lugar. Pero e ta asina cu berdad nos tin cu coopera tambe cu e casanan di cuido, pero tambe traha hunto cu por ehempel un cas Marie cu ta tambe un cas di cuido pa personanan cu tin demencia. Anto nan tur e personanan cu ta trahando berdad cu adulto mayor y cu tin adulto mayor tambe involvi, ta bon pa nos traha hunto pa nos por yuda berdad esnan cu ta pasa door di e abuso aki. Exactamente. Bo sa hopi bia nos ta papia di dje pero nos no ta para keto kico ta e tipo di abusonan cu ta tuma lugar. Bo por pone den hopi tereno. Kisas bo por papia un tiki di esaki. Ta importante pa nos por trece conciencia abuso di kico? Abuso financiero, abuso di fomi ta trat'é, abuso fisico. Dus kico ta e abusonan cu ta tuma lugar mas tanto? Sí, hopi bia ora hende pensa riba abuso, nan ta pensa riba abuso fisico. Pero eigenlijk abuso fisico no ta esun cu ta ta esun mas cu ta kom voor mas hopi. Mas hopi ta kom voor e abuso emocional, psicologico. Ke mene ora, por ehempel, e zundramento, tratamento di hendenan malo y juist cu ta afecta nan psicologicamente, esey ta e abuso cu hopi bia mas ta ta convor na Aruba tambe. Y locual cu ta e abuso financiero tambe ta un problematica cu en berdad tambe na Aruba nos ta tene hopi di dje. Na banda tambe bo tin e abuso di e abandono, negligencia, ke mene ora no ta duna e cuido adecua of e atencion adecua, esey tambe ta un forma di abuso. Y despues bo tin berdad abuso fisico y tambe abuso sexual, naturalmente cu ta tuma lugar den tur tipo di edad. Claro, claro. Bo sa hopi bia bo ta magina cu famianan, por ehempel bo ta bisa bo mama, bo tata, for di chikito bo haña sota, bo haña zundra, Anto awor ku nan mes a bira grandi, hopi biaha ta pasa i ora i bo sa, awor ki ta mi momento di tuma manera rivancha i mi no ta bai na nunka bana mi loke mi tabata deseá, semper maya kastigo se kabó, awor pakiko ora abo ta grandi awor, anto awor a mi turno. Esei ta kosnan ku bosnan ta bin ta pasa? Esei tambe ta pasa, pasobra naturalmente e abuso no ta bin den un área lòs for di e komunidat, e komunidat tambe, e kultura tambe ta hunga un ròl. Pero nos ta ripará tambe mesora ku tin den e hogar tin tin strès, e lo por ta strès finansiero òf strès ku e kuido ta bira pisá, anto e ora e abuso ta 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 konfor mas frekuentemente. Anto p'esei mes nos ta bisa ku na banda di ya lèt òp riba e adulto mayor mes pa evitá bèrdat e abuso, nos tin ku tòg duna mas un ondersteuning tambe na e hendenan ku ta take care di e adulto mayor, ku ta e mas tantu e famia ku ta tòg karga e peso di e kuido, karga e peso ku di atenshon, pasobra manera nos tur sa e hende ta trahando awor hopi mas, hopi mas ora, anto e ora e kuido ta bira tin ora un peso, tin ora un tiki demasiado grandi, anto e ora naturalmente por ta tin sin ku bo kier, anto e ora e stress mes ta kousa ku bèrdat bo ta bai rabia, zundra, sin ku tin mester. Anto i esei juist internacionalmente ta worde bisa cu bo tin cu ondersteun hopi mas tambe e persona mes cu ta duna e cuido. E hendenan na cas, e famianan cu ta duna e cuido, pero tambe hendenan cu ta traha den e casnan di cuido. Pasobra si bo ta duna nan e atencion, duna nan tambe e e opleiding, e conocemento suficiente pa nan duna berdad un bon cuido, un calidad un calidad di cuido halto na e adulto mayor, bo ta preveni un gran parti caba e abuso. Mi por imaginá esei ku e dunamentu di e kuido, e trahadónan ku ta bai den diferente di e kasnan ku ta duna kuido, nan mester ta bon prepará pa hasi esaki. I esei bosan ta kontrolá e trabounan ei? Sí, nos tambe bèrdat kada kas di kuido mester entregá serka nos un lista di tur e trahadónan, tambe na nivel di edukashon. Tambe e diploma y nos tambe ta ofrece nan diferente curso. P'esey mes den juni y juli nos a ofrece nan curso di teltechnieken cu ta juist un curso pa siña nan con pa miho hisa e persona di cama pa stoel, di stoel pa cama. Y tambe nos a ofrece nan curso di EHBO, di CPR y AED. Pasobra atrobe mes ora bo ta eleva e conocimento di e personanan cu ta trahando den e veld aki, mas atrobe bo ta make sure cu nan sa kico pa haci con pa actua. Anto ora e stress ta bira menos menos tambe. Claro, Anto claro. esey ta juist nos kier ondersteun e casa di cuido tambe cu nan. E comunidad tin un meldpunt cu nan por acudi of nan por yama si mi tin mira mi bisiña, mi ta tende, anto bo sa ta yega momento cu mi ta bisa bo sa laga mi por yama, laga e keda anonimo pa mi por bisa bo sa mi ta observando abuso ta tumando lugar cu un persona, anto mi tin un camino cu mi por yama? No, actualmente ainda lamentablemente no, nos ta trahando riba esey si, pasobra atrobe nos ta trahando hunto cu Departamento di Asunto Social, nos ta trahando cu tambe Fundacion cu ta Sostenemi, Bureau Sostenemi enzovoorts, pa nos wak si e ta mas miho pa nos bin cu un meldpunt pa henter Aruba, full e publico di cero pa shen aña, Of nos bin cu meldspuntnan separa, pa mucha, pa adulto mayor, pa problema di di violencia den domestico enzovoorts. Nos ta pensando awor con pa haci e mas miho. Ke men nos a start si e proceso pa nos bin cu meldpunt specialmente pa adulto mayor y nos tin un helpdesk tambe na Directie Ouderenzaken y semper si tin duda, si tin si tin algo cu naturalmente e publico ta ta wak cu kier kier haci un un melding of haci pregunta e por yama nan por yama nos na dos ochenta cincuenta cero cuater. Y nos lo purba di atende cu esey na mas mihor posibel. Pero un meldpunt formal ainda nos no tin No opgezet. tin nada formal ainda. No. Den, bo sa tin biaha bo ta bisa, mi kier haci hopi, mi ta sinti cu mi mester haci hopi, pero mi man ta mara cierto caminda. E situacion ey ta presente esaki bo cu bo cu tin cosnan cu ta tene bosnan ainda cu boso no por logra haci tur cos. Sí, sí, pasobra atrobe nos ta un departamento basta nobo. Mi mes a cuminsa e ora na departamento aña pasa na october oficialmente. Y naturalmente e e challengesnan ta grandi. Naturalmente e e cantidad di adulto mayor ta creciendo. Awor un di cada cinco persona na Aruba ta 65 aña of mas. Y naturalmente cu esey ta bin hopi ya problematica. Pero tambe naturalmente hopi cos bon. Pero locual cu ta e parti di cuido pa adulto mayor na cas y tambe den e casanan di cuido ta un prioridad hopi grandi pa nos, ke men esey nos ta bezig atende actualmente, pero na banda tambe tin problematica di vivienda, tin problematica di entrada y tambe abuso y p'esey mes nos ta cuminsa poco poco di bin cu sesionnan di informacion tambe pa publico kico berdad nan tin cu tene na cuenta con pa nan prepara mas miho tambe pa nan evita cu nan ta cay of den un falta di financiamento pa loke nan ke haci of si mester cuido con nan tin cu regla esey. Anto p'esey mes dor di duna informacion nos kier berdad cuminsa tambe pa alerta e publico cu berdad nan por haci hopi nan mes pa evita cu nan ta cay den cierto problematica y si acaso nan cay den cierto problematica nan por acudi na nos. Anto nos ta purba lo mas posibel pa berdad tuma contacto cu e instancianan concerni pa yuda berdad e personanan aki. Bo sa, hopi biaha bo ta sali bai e supermercado, un amigo bo ta topa hendenan ta bin acerca bo, bo sa Ivan, mi ta tende boso programa yen di informacion, anto e topico aki ta bin hopi biaha adilanti, caminda mi ta buscando un lugar pa mi grandi, pero mi ta riba un wachtlijst cu mi no ta logra, kisas e wachtlijst ta basa un aña. Mi tin mester di ayudo, anto mi no tin un caminda pa hib'é. Con bo, boso ta, con boso departamento por atendé cu e detaye aki? Ja, e wachtlijst berdad pa, pa Saba ta, ta grandi. E problema mas tanto ta e falta di cama y falta di personal. Pasobra manera nos tur sa, mundialmente sowiso cada biaha tin menos hende cu kier bay den cuido. Pasobra e ta un trabou duro, ja, anto y no nos ta repara esei na Aruba tambe. Vooral den e casanan di cuido, maske nan kier breid uit, hopi bia nan no tin personal suficiente y personal capacita pa breid uit. Kesei nos ta atendiendo hunto cu nan si pa nos wak kico nos por haci, pero tambe hunto cu hospital, hunto cu Saba, pa wak con nos por bin cu un oplossing over di esei, pero naturalmente e ta costa tambe, e ta costa. hopi placa pa bin cu casnan di cuido vooral adecua. Pasobra, ya, naturalmente bo por bin cu un cas sin cu un par di cama den dje, den hende, pero esey no ta cuido adecua, cuido di calidad. Ke men si bo kier garantisa cuido di calidad, bo mester tin personal adecua, personal bon, cu bon conocimento, y esey ta dificil pa haya. Ke men nos ta nos ta bezig tambe ku IVA pa atrobe promove e kalidat ei den kasanan di kuido, pasobra naturalmente nos kier evitá ku si kasanan di kuido habri sin permiso, sin ku nos ta nos kontrolá riba nan, anto e ora einan tambe tin mas chèns pa abuso. Anto esei no ta e manera ku nos kier regulá esaki. Desiree, e storianan aki nos por sigui konta djawe te mañan. Nos tin sigur sigur nos lo mira Desiree bèk den futuro programanan. Kaminda tiki tiki nos por bin dilanti ku e tema e tema importante aki di kuido di nos adultonan mayor i abusonan ku ta tumando lugar sin mester. Djis pensa abo mes mañan dia ku abo bira grandi kon bo kier pa nan trata bo. Desiree hopi danki. Masha danki. Pasa un felis dia. Nos bai den un break. Nos ta bek ku e siguiente parti. We connect you to your audience. We create and capture moments. We are a powerful tool for brand promotion offering wide reach. We have budget-friendly packages. We are driven by people with genuine passion. We are Tele Aruba. Pa awe esaki tabata tur, cuida e curpa, cuida e mente y cuida e pensamentonan. Tambay clear. Bo feedback ta importante pa nos. Serio. Conecta cu nos riba nos plataforma di social media, like nos FB page, subscribe riba YouTube y bisa nos kico bo ta gusta y kico abo kier wak. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Den nos bario ta conta bo caracter di e bario, su historia y cultura. Den nos bario a traves di Telearuba, no perde! Awe no ta trata aki di únikamente un stashon di televishon. Nos ta parti di komunidat. Wak nos i konektá ku nos riba social media i asina lo por ta parti di un kombersashon ku lo hasi un diferensia. Nos tin un kompromiso pa trese notisia konfiabel, deporte, entertainment i muchu mas. Sigui nos kontenido riba YouTube, Facebook, Instagram i nos app. Keda pendiente di nos transmishonnan bibo riba social media. Kòrda ku bo opinion ta importante pa nos, p'esei laga nos konosé kiko bo ta pensa pa yuda nos duna forma na e kontenido ku abo gusta. Kompartí bo opinion i pensamentu ku nos. Ban eksperensiá huntu e pulso di e nashon ku storianan ku lo touch bo kurason. Nos mainta temporada di vakansi aki lo bai ta na. E manera nos a primintí, nos ta bek akinan for di ABC su new location, nos a muda. Tur esnan ku ta yama puntra si nos ta na Superfood, no, nos no ta mas. Esaki ta e new location manera nos a splika na Shaba, na Nort. E ta schuin tegenover di Napa. Bo ta hayele den e mall aki nan yama Isla Bonita, pero uno bo ta wak My Computer, e otro banda net einan e mall, e otro skina nos ta situa. Y nos tin un amplio parking space, bo por bin akinan te ku seis ora di atardi, nuebe pa seis nos ta habri. Mañan tambe djasabra pa tur esnan ku ta bai wak awor aki, nos ta bai tin un show di montura pa nos mustra un tiki di nos brands nan kiko tur nos tin in the house. Abo mes ta estrenando awo uno di? Arashi? No, sorry. No. Salvatore. Salvatore! Ferragamo. Si, e ta Ma switch, ma bunita switch. por cierto, no? Danki. Ay, esey tambe kier a puntra, no? Pa e cabayero hopi bes nan ta puntra si tin echt bold, e montura nan ta bold. Pakiko? Pasobra cabayero Kier un montura cu ta destaca pero ta echt pa e cara di e cabayero. Correcto, wak. Nos tin monturanan bold, nos tin monturanan clasico, nos tin monturanan fini. Dus pa cabayero, si bo ta buscando algo specifico, djis pasa. Nos ta yuda bo, un di nos sales associates nan ta mas cu prepara pa yuda bo, anto nan ta bay haya e frame cu bo ta buscando. Pa tur tipo di cara. No preocupa, bo sa, no, pero ami no tin cara pa bril. Tur hende tin cara pa bril. Asina mes. Nos no ta laga bo sali for di aki den cu un bril mahos. Anto awor aki nos kier pa prepara pasobra nos tin hasta un chikitin cu ta modela pa muchanan, pa nos mustra bo un rato. Esaki ta un parti chikito, nos no por mustra bo tur e 10,000 montura cu nos tin den cas, pero un parti chikito y nos a escoge algun di e brandsnan cu nos tini pa bo tambe tin un bista Kiko tur bo por haya kinan na of na tur e AVCnan? Korekto. Nos tin un selekshon, basikamente e kolekshon ta den tur nos tres tiendanan. Algun kos ta diferente, manera kisas e koló òf algu asina, pero nos tin praktikamente e mesun kolekshon na tur nos tres sukursalnan. Dus si bo kier pasa na Shaba òf bo kier pasa na Savaneta òf na Main Street, bo ta mas ku wèlkom pa pasa pa tira un bista riba nos kolekshon nobo. Nos tin kolekshon manera bisa kaba pa kabayero, Pa mucha, pa teenager, pa young teens, pa damas. Tur edad, all ages. Pero awor aki, nos ta bai un rato pa nos por cuminsa di biaha cu nos show di monturanan. Nos ta bai yama dilanti nos prome modelo caminda cu nos ta bai wak un montura. Esaki ta ki brand? Esaki ta Arashi. Tur nos modelonan awor aki ta bai kuminsá, mayoria di nan ta bai kuminsá ku un Arashi. Esaki ta parti di e kolekshon nobo di Arashi ku nos a kaba kaba di haya. Dus pasa tira un bista, si e ta un frame ku bo ta gusta anto bo ta bisa hey I want this, yama nos di biaha nos ta pone un banda pa bo. Y e ta fantastico pasobra e ta bay atrobe bo ta wak algo classic a me fashion. Si bo ta gusta e parti simplicidad pero toch bo ta wak e parti fashion den dje esaki ta algo pa bo. Correcto. E ta e ta e ta e ta classic pero e tin un elegancia cune dor cu e tin e pia di metal anto e ta dune un toke di chicness den dje. Fantastico danki e modelo y nos ta yama nos siguiente modelo padilanti caminda cu nos ta mustra mas di nos coleccion y abo tambe por pasa cerca nos, nos ta habri di nuebe or te cu seis or caminda cu abo tambe por bin escoge bo montura. Asina mes, esaki tambe nos modelo ta modelando un otro di nos Arashi New Collection, esaki tambe ta un frame un poco classic pero cu un modern twist, e tin un tiki di stenchi na banda, un tiki oro na banda cu ta haciele exciting. Fantastico, nos ta sigui cu mas di nos modelonan pa asina abo tambe tin un bista cu nos tini color, nos tin e diversidad den hasta e materialnan cu nos ta usa. Asina mes, esaki ta un otro Arashi, tambe den un color Cora. E ta un super bunita cat eye frame pa esunnan cu ta no tin miedo di stand out. Sí, esaki ta fantastico. Atrobe si bo kier echt algo mas bold, mas fashion, estrambotica, nos tin e tambe kinan pa bo. Danki na nos modelo. Nos ta sigui cu mas y atrobe nos ta menciona tur edad. Tur edad. Tur edad. Pasobra nos tin pa tur tur edad. Asina mes. Esaki ta un otro Arashi di nos new collection. Si bo ta un amante di clear, bo ta buscando un frame clear, un tiki rondó, Arashi tene pa bo. E clearnan ta hopi na moda by the way, no? Hopi na moda. Y no solamente nos tin clear clear, nos tin clear cu un tiki coló, clear pink, clear purple, clear blue. Dus si bo ta into clear, pasa check nos collection di Arashi. Bo ta haya un pa bo. Fantastico. Danki. Nos siguiente modelo Ta un chikitin, ban wak esaki pa nos muchanan, pa bo haya un bista pa nos chikitinnan tambe nos tin kosnan espektakular. Wak e bril, tambe bo tene den clear pa mucha, no? Esaki tambe ta clear pa mucha, si. Tambe ta un Arashi clear, esaki ta un clear blou. Mi no sa si bo por wak e detailsnan bon, pero e ta un clear blou. Manera mi a bisa caba, bo tin clear blou, clear purple, clear pink. Dus si bo ta buscando clear, pero bo no kier e conventional clear, Nos tine pa bo. Danki, modelo ki ta bon getrain yu. Y papia di modelo, wak un cara conoci aki na Isaí Labadie in the house. Espectacular su montura. Esaki ta loke mi ta papia di bold. Correcto, esaki ta un bril hopi bold, hopi masculino, hopi rugged, pero at the same time e ta duna bo un classic look si bo ta si bo ta buscando algo clasico pa bo sali, pa bo bisti nechi, e ta e perfect frame pa bo. Fantástiko. Danki Isaí. Pronto boso lo tende na nivel internashonal Isaí tambe. Esaki ta e yu hòmber di Isaí. Por sierto, happy birthday, awe ta kumpliendo aña. Esaki tambe ta un frame hopi bunita si bo ta un persona ku no ta afraid pa usa algo un tiki mas bold, pa stand out un tiki mas, bo sa, un frame ku no ta conventional en no ta un conventional color. Boso ke mi a gusta dje? E ta pa young executive. Korekto, asina mes. Fantástiko. Hopi bunita. Danki, mas di nos moturanan ku nos ta wak awe, awe ta di birthday guy ki tambe. Pero nos ta haya mas. Nos ta, kua ta e brand ku nos ta sigui presenta akinan? Awor aki nos modelo tin un Salvatore Ferragamo. Wow. Tambe di nos collection di Salvatore ku a drenta. Esaki ta un Green, un emerald green frame ku pianan di metal, algu un tiki classic pero tòg ku ta duna bo un toke di chicness den dje. Oh yes, anto mi a gusta e koló, e koló ta algo apart no? Korekto, asina mes. Fantástiko. Danki. Nos ta sigui mustra bo mas pasobra awe ta dia ku abo por wak di 10,000 montura nos a saka the best of the best. Esaki ta un tiki mas e stylenan ku ta hopi na moda. Mi ta yama e retro look esaki ta, no? Korekto. Esaki ta un bolon. E ta un fan favorite di nos klientenan. E ta round, e ta titanium, dus e ta hopi light, hopi fini, pero e ta resistant. I e ta algo ku ta hopi na moda awor aki. E ta un vintage look, pero ku un modern twist. Oh yes, mi a gusta e parti rondó den dje. Esaki ta e temponan aña sinkuenta, sesenta bo ta haya hopi di esakinan. Mas di nos modelonan pa show nos un tiki mas di montura. Si bo ta gusta color, hopi color, nos tin tambe colorido, pero bo sa ami e cora semper mi ta bisa ta un favorite di mi. Se cora ta keda clasico mesco ke preto, e monturanan rand preto, pero e cora tambe ta zuiver. Y e feature, esaki ta un Calvin Klein di nos ultimo collection di Calvin Klein. E frame aki tin un feature special cu si bo bay den solo, no e glasnan, e frame ta cambia di color. Bera? Ki color e ta bira? Bin find out na Aruba Vision Oh my Center. God, esaki ta di Calvin Klein? E ta di Calvin Anto Klein. e ta cambia di color? E ta cambia di color ora bo This bay is den something solo. for me. Ami ta bay pone mucho ki para den solo un diski pa mi wak. Danki modelo. Nos ta sigui cu mas, ami ta yama esaki un fijntje, esaki ta un classy look, echt elegant. Sí, hopi elegante, hopi classy, tambe di nos coleccion di bolon, e ta super nice, super dainty, bo sa, si bo ta buscando algo cu bo no kier mane show off mucho cu bo tin un bril, pero toch bo tin un bril, esaki ta super. Ey, hopi bonito di berdad, echt classy, classy look. Hopi danki modelo, nos chikitin atrobe ta bini pa asina nos por mustra. Oh nice ma gusta e color ki nana. Esaki ta un Converse, tambe den nos coleccion nos tin un coleccion amplio di Converse cu a caba di drenta. E frame nan ta mas tanto pa mucha pero nos tin tambe un par pa adulto, nan ta hopi nice pasobra nan ta colorido, nan ta fresh, nan ta fun. Pa bo mucha cu ta gusta express su mes buscando colornan diferente, kere mi, bo ta haya un p'e. Y esaki ta un color cu muchanan gusta masha p'e mes. Echt colorido pa muchanan. Danki nos modelo. Super cute nos modelo ki nan. El a bin bon getraina awe. Isa, kiko Isaí ta luciendo? Esaki ta un otro Calvin Klein, tambe di e coleccion di Calvin Klein cu nos tin. Esaki tambe ta un color hopi aparte, e ta unconventional, pero at the same time bo sa e ta duna bo un look fresh. Ke men si bo no ta afraid ta pa pa keda den e conventional esaki ta e bril I pa mi bo. gusta e parti metal na e bo ta wak na e pianan hopi bunita hopi nice thank you e ta un un look espectacular e look aki nana. Nos ta haya mas di nos monturanan tambe ami ta yama echt pa un generation ami ta yama nan e young executive nan esaki ta echt un look bold pero e color Ta hasi diferencia. Korekto, esaki ta un arashi, e ta hopi bunita, e ta blou, E ta fresh, fun, tambe pa un young executive. Hopi bunita. Fantastico, m'a gusta esaki tambe, danki na nos modelo. Si bo kier wak mas di esaki lo nos ta invita bo bin na cada un di AVC nan for di nuebe or pa seis or, tur ta habri y bo por wak mas di 10,000 montura. Otro presentacion, ami tin ami e awe bo sa pone e Fifty Shades of Blue. Esaki tambe ta un otro di e Calvin Klein nan cu tin e transition. Pero e frame ta transition, no e glasnan. Dus esaki tambe ta cambia di color ora bo bay den solo y e color cu ta bira, again, mi no ta bay bisa bo kico ta bira. Bin find out na Aruba Tur e Vision Calvin Center. Klein bo ta haya e secret No, aki nan nos scondi? tin, nos tin un par di nan den Cu stock ta e transition ainda. den solo. Si, corecto. Danki. Awel a hasi mi curioso. Ami ta bay pone nan tur para den solo aki rato mi wak con nan ta cambia. Pero bo ta haya mas di nos brands-nan in the house. Cual esaki ta? Esaki ta un bolon, tambe atrobe un retro of vintage look, pero cu un modern twist. Si bo ta buscando un bril den oversized di metal, esaki ta e perfect choice pa bo. E oversized nan ta hopi gusta awendia, no? Mi ta wak cu e muchanan yong awendia ta usa hopi esakinan, no? Si, corecto. Oversized ta hopi gusta. Ya, si bo ta un hende ku no ta afraid pa buska algu un tiki mas bold òf un tiki mas grandi, esaki ta e perfect E ta un choice. retro look tambe, no? Hopi danki na nos modelo. Nos ta sigui ku mas di Ama gusta e, by the way, pa esnan ku wak e clearnan ta tanto pa damas komo kabayero. No ta pa dama so. Asina mes. Esaki tambe ta un bolon frame den clear. Esaki ta un otro modelo di bolon. E ta di plastic, e tin un touch di metal den dje. Pero tambe pa e clear flame lovers, esaki ta e perfect liña pa bo. Fantastico y yega kinanan bo tambe por disfruta e mas di 10,000 montura, abo tambe por escoge un. Un mester ta pa bo o mas di uno. Danki nos modelo. Nos ta bay cu mas di locual cu ta nos presentacion di nos monturanan. Esaki ta bunita. Esaki ta hopi nechi. Esaki ta un Converse tambe di e coleccion di Converse cu mi a menciona caba. Esaki ta un colo, mi no ni sa ki colo e ta. E ta mane, e tin, e ta cambia, no? E ta mane un biña, blauw, e ta hopi bunita. Yes, e ta, e ta mane un fusion di dos colo cu ta merge den otro, no? Corecto. Tambe ta, si bo ta algo bo ta buscando diferente apart tambe nos tenele. Hopi danki nos modelo. Nos ta sigui cu nos chikitin awe. Anto esaki ta otro presentacion. Esaki ta echt liefjes, no? Ta Sí, echt esaki ta lief. hopi lief. Esaki ta un Converse tambe, tambe pa mucha, den un presentacion clear pink, manera mi a menciona caba, clear colors ta hopi in, y Converse a bin cu basta versions di djele, dus pasa check esun di bo. Danki nos modelo. E den Converse bo ta haya nan flexible tambe? Tin algun cu ta bin cu e flexible temples. E templesnan ta e pianan di e bril. Nos ta wak di Isaí. Ki esaki ta? Esaki ta un di e Arashinan cu a caba di drenta di e Arashi Collection nobo. Esaki ta un frame classic. Dus e ta un classic retro look, pero at the same time atrobe nos ta dun'e un modern twist cu ta haciele un frame masculino hopi fun, anto un tiki cu ta duna un tiki statement tambe. Oh yeah, ta un statement. Danki Isa. Nos ta sigui pa e birthday boy awe cu tambe tin un montura espectacular. Cua esaki? Di cua marca? Esaki ta un bolon. Esaki ta un bolon clasico den color preto, pero at the same time e ta mas bold, ok, pero at the same time e ta un frame super light. Oh, Dus, ok. si. Pa bo hende sa tambe cu ora bo wak nos ta papia di bulto ke ben ke ta pisa. Correcto. Hopi nice, danki. Awe mi ke bo compaña nos un rato asina aki pa nos por clausura e parti kinana y duna boso danki di AVC cu awe atrobe han tiki mas ki banda ya. Laga ami ta e reina memey di bosonan. Danki. Por fin. Ami ta show mi bril transparente. Awe bo no a bisti bril? Sí, e ta e bon ta No, wak. esaki ta, esaki ta e tipo di brilnan ku ora bo bai den sol e ta bira invisible. E ta bira. Lagi a sinti ku e ta The Fantastic Four. Fantastic, e por cierto, papia di Fantastic Four e ta biniendo bek ku un pelicula nobo Sí, di nan. esaki ta un di aña Hopi great, 70 hopi great, nan hopi nice. di e Di e bo ta bisa atrobe e superheroesnan pero den comic awo ke nan a ponele Sí. echt den real. Den Hopi real. danki na bosonan di Tremendo. ABC. Danki, danki Hopi pa bon, tin yes. nos. Un biaha mas mi kier a invita pueblo di Aruba y tur e televidentenan pa libremente pasa na un di nos tiendanan. Manera mi a menciona caba, nos tin tres tienda, nos tin akinan, esun di mas nobo, na Shaba, nos tin na Savaneta, net banda di La Granja na Savaneta, den e building nobo unda cu Burger King ta, y na Playa unda cu Mio tabata ta antes schuin tegenover di Tempo of tegenover di Xerox. Ok. Libremente yama nos of bay riba nos social media, bo ta hay un link pa traha bo afspraak y nos lo yama bo pa duna bo e best service ever. Claro cu si, un experiencia unico y inolvidabel. Danki Ivan, danki na bosonan, un bon weekend, cu Dios su poder nos ta topa djaluna bek.